Yo. Wah happen to yuh? Mi seh wah happen to mi. Bredda, mi a hear, mi a wait pon story from how long and cyaan hear. Weh yuh seh a gwaan? Wah gwaan fi police bwoy dem? Yuh nuh link police bwoy dem? Wah gwaan fi money? Yuh know seh Detective Helmet, him did call mi and him a tell mi seh, yo, him a go mek mi get back my money cause dem did do some searching and something, dem run some program pon it. Understand? And dem get to di person, him seh dem a mek mi get back my money, yuh see mi so. So mi just a wait pon dem fi call mi fi get it. So wah happen to my money? Nuh fi mi and yuh money get rope straps di same time. Wah happen to my money? No, mi go down a station go report my part, so yuh fi go down deh report fi yuh part. What? So, bredda, yuh haffi link Helmet. Yuh couldn't link Sergeant Bigfoot. So yuh like how yuh know him? Bredda, yuh couldn't link Sergeant Bigfoot fi deal wid my thing, father. Bredda, stop gyal mi now. Yuh couldn't link Sergeant Bigfoot fi deal wid my thing. Wait nuh, man, mi a seh yuh haffi go down deh go link him, man, bredda, like how yuh know him then. No, father, yuh know seh mi and station nuh work. How yuh fi tell mi seh fi go down a station? Nuh fi mi and yuh money get tek weh same time. Seh yuh a grown mi, a war yuh a look. Mi nuh look no war, dawg. War yuh a look, bro. But watch out now, yuh know seh di said time when mi go down deh, and mi a show dem di picture a di girl, yuh know. Somebody down deh get scam already, yuh know, by di same somebody deh, yuh know. So a nuh mi and yuh alone get scam, yuh know. So dat mi a try explain to yuh. Because yuh see, Detective Helmet, mi know him a go mek mi get back my money, yuh know. Mi can tell yuh dat. A real link. So, wah fi yuh one name? Officer Big Two or Big Bredda, nuh ask mi wah nobody name, bredda. Yuh know seh yuh nah deal wid di thing like a real bro god to a bro god daddy. What kinda style dat, Batapuss? Eh? How yuh fi a roll dem deh way deh, bredda? Yeah. A pree mi seh waan put mi a jail, waan mi go? No, yuh nah go a jail. So if yuh nuh waan mi go a jail, how mi can ever link Sergeant Bigfoot fi deal wid my thing, father? But mi not even know who name so. A Helmet alone mi know. Bredda, if yuh did ask him, man, him woulda mek yuh deal wid di thing and know seh a risk fi mi link daddy. Bredda, a one thing mi gi dem man, and dem man deh good enough, father. One box food inna daddy, dem man. Yuh number? Bredda, mi battery dead. So yuh nuh go down. Woulda mek di link di long time, yo, to di same mi send yuh down a station. And yuh go down deh go do foolishness, Batapuss. Yuh know seh yuh waan eat dat, yo. So a so long fi yuh battery dead? Mi nuh understand wah a gwaan. Memba seh mi nuh too gone mi yard, man, cause mi deh pon di road a bleach, daddy, because we inna some hot situation right now. Weh yuh a use and bleach? Wah do yuh, father? Road code. Night Joe. Yuh never know, see nobody bleach wid Night Joe, daddy? Night Joe. Night Joe a my cream, daddy. Bleach. Bredda, yuh think nobody can play wid mi, mi inna Night Joe a bleach pon dem? Batapuss, sort out mi thing, daddy. Yeah, mi a try help yuh out, man. Cause mi don't waan hurt da girl, yuh know. Mi a try help yuh out. I wonder if yuh know seh, reach yuh, man. I wonder if yuh know seh all fi yuh woman deh pon premiums to yuh. Oh, my woman fi deh pon premiums. What yuh mean? I will find di link. Yuh think mi forget bout nothing, youth? Yo, just calm down. Bredda, mi nah sleep, yuh know, so nothing nuh sleep outta my brain, now dat mi mek yuh know, yuh know. Batapuss, do di right thing. No, do di right thing, but yuh haffi gi mi some time. When mi get back some money, mi set di link fi yuh. Set di link, yuh know, cause memba seh, a fi yuh hand mi put mi money inna, yuh know. Fi yuh hand mi put mi money inna, Batapuss, and a nuh even fi mi money, a people money weh mi haffi gi dem back, bredda. Mi tell dem seh mi a go gi dem triple times dat. Batapuss, and yuh a mek dem a thing yah a grown, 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 and a gwaan bad man, set di link. A fi yuh hand mi put mi money inna, yuh hear? Bredda, yuh see all a woman, youth? Yuh see all a gyal deh? So mek yuh a call mi woman gyal? No, yuh woman, a yuh woman. Di gyal a di next gyal. Oh, oh, fi him link. Oh, oh, oh. Yuh hear, nuh fi yuh woman mi a call gyal. A dat mi a mek yuh know, bredda. Yo, just remember seh mi did tell yuh seh if anything go wrong, a mi a go deal wid it. If anything, bredda, mi shouldn't even come and seh no chatting wid yuh, yuh know. Ain't no talking, talking wid yuh, yuh know, youth. Cause mi deal wid yuh like a bredda, yuh know, youth. If mi never trust yuh and rate yuh, deal wid yuh like a bredda, that's why mi a carry go a foreign too. So how problem come inna it? Mi nuh know problem. Problem nuh come inna bredda things, youth. Yuh nuh know dat? Sometimes some likkle misunderstanding happen, dat gwaan, man. Misunderstanding, just try correct dat fast. Correction. Yuh hear? So mek sure yuh mek it portal right, daddy. Shout fi yuh woman and mek fi yuh woman shout Rusker. Dat di gyal deh, bredda, cause if mi ever find him. Yuh get back him money, yuh seh yuh get back. No! No, mi want it. When di sergeant call mi, eh? Who call? Mi haffi raise so much money out fi get my own heart attack. Eh? I mean, even reach pon di plane, it don't waan gi mi heart attack from yah so. A dat yuh try fi tell mi? A from land mi fi catch heart attack over my money. So yuh feel like mi nuh stress out bout everything? Yuh know from when my woman a call mi fi do my hair, and know mi nuh do it. Yuh nuh see yuh come yah so a siddung, mi siddung stress out. Two different things. Yuh stress out, mi dark out. Yuh hear? So fi yuh meds. Wah gwaan? Yeah, yuh nuh hear back from yuh friend? No, mi nuh hear from her. I mean, seh wah gwaan? Yuh nuh see wah gwaan? Yuh see seh a problem yuh put inna something, daddy. Who put nothing in that? Look here, don't start with me. Yeah, sir, mi nuh know. Start with yuh? Don't start with me. If yuh know how long mi start with yuh, yuh can tell mi bout don't start with yuh. Weh yuh friend deh? Weh yuh friend deh? She deh overseas, living the life. What? Yes. Overseas? Yes. Living the life. Look here. And we out here in a problem. Mi come to my man, mi nuh come to yuh. No, but yuh haffi go talk to me. Chat. Bredda, yo, Rusker. Yo, yo, yuh go lock chat, 'cause a yuh mi a talk. Mi deal with the program fi yuh. Bredda, no, no, don't tell mi nothing bout dealing with the program. Deal with the program right now. Auntie. Right now. Weh yuh seh a gwaan, mama? Look here. Cut off all a di drama weh a deh pon right yah now. From di incident gwaan wid di two a unu wid di money and something. Wid di two a wi? Wid di whole a wi? Whole a who? Look here, mi talk now. Mi nuh hear from her, mi nuh call her, mi nuh text her, nothing, and she nuh call mi. And fi tell di honest truth, mi nuh think she deh overseas, to be honest, because based pon how unu a seh and wah gwaan, mi nuh believe seh overseas she deh, understand? What? So weh she deh? So wi nuh haffi go find her then? Yuh mean, bredda, yo, da boat link deh weh wi have round so. Yuh haffi link Mad Move and mek him rise up Andre fi call Zaga and get da boat link deh right back, yuh know. Wi haffi go do it, man. Wi haffi go do it. And if dem cyaan find da boat link deh, wi haffi link Sober and Esco, yuh know. Right away, yuh know, 'cause wi haffi go find dat deh address deh weh da gyal deh right now. Yuh hear? So, all mi can seh is, mi sorry fi mek unu. Sorry? A Portugal mi a seh fi deal wid yuh ting, and dat mi a mek yuh know yuh come talk bout sorry. Look here. Yuh hear? Yuh lucky seh mi a seh sorry, yuh hear? And if Portugal ever link Tibby, a problem. A dat mi a mek yuh know. Yuh lucky. Who lucky? Seh mi a apologize. Yuh lucky seh yuh deh wid my bro God. A dat mi a mek yuh know. Wah yuh woulda do? Two finger, done know, no? Yuh nuh know, remember di name, done know, man. Oh, so a style ting yuh deh pon. But a tough finger yuh name, yuh know seh yuh tough. Yuh tough and come like a pork bone. Yuh come like a pork bone. Yuh. Two finger, done. Yuh come like, no, no, no. Tell mi seh fi done. No, tell mi seh fi done. Yuh know wah? Everything good, yuh hear? So everything nuh must good. Everything good. Yuh hear, Butter Puss? Everything good. Yuh hear? Let mi get back mi money, mek yuh know, and then mi do yuh link, yuh hear? A normal pre, man. Link, get di boat link, yuh hear? Alright, tough finger. Alright. Yuh can go and talk. Yuh hear, Peacock? And shut up yuh mouth. Peacock is a very beautiful thing, so don't start with me. Peacock, don't start with me. It's very beautiful. Thank you. Yuh mean by mi style? Mi nuh feel like seh yuh feel di pain weh mi a feel, yuh know. Because yuh see when all mi did a buss off my brain and a seh mi haffi pay Courts bill and one bag a something and mi stress out a night time, cyaan sleep. Yuh see mi, a only ting yuh haffi a seh to mi seh, a yuh waan go a foreign, a yuh waan go a foreign. See mi call di bwoy Two Finger come a come raise up man like mi a likkle bwoy. So wi deh inna har mouth? Yeah, mi a mouth, but mi haffi tek di blame 'cause mi put him pon di link. Yuh see mi? Mi nuh know wah waan to Two Finger. Two Finger normally piss bed and through Two Finger start a par some likkle nigga and now Two Finger feel like him a nobody. Dat's why mi bwoy still, yuh know, man. Yo, right now, come on, mi a go upstairs, yuh know, man. Cyaan put down yuh phone. Yuh just love play game, so yuh nah try fi help mi fi think which part wi can try fi get a money and now fi pay off dem loan deh. But mi nuh know either, because a yuh borrow money, yuh know, a nuh mi. Wah yuh mean? From mi borrow something, yuh inna it too, and mi and yuh deh. So if mi borrow And mi and yuh live yah. So if yuh borrow something, mi and mi inna it too. Because if yuh nuh have di money, mi a go try fi help yuh. Yuh see mi, if I ever try help yuh wid half a it or something. Dat is how relationship go, so yuh cyaan deh seh, yo, a mi borrow it. Alright then. Yuh forget seh wi have di one bar of bed fi pay for. Microwave, yuh know how much wi have inna yuh house fi pay for? And now mi nuh, yuh see seh Courts people dem come yah di other day. All a dem man dem, mi nuh know what kinda work dem give him down a Courts fi do, 'cause him not even look all sensible. Him nuh look sensible fi true. All mi a tell di man seh, yo, just gi mi a chance. Just gi mi 1 month time and mi pay back yuh money. And di man a gwaan like seh, yo, him cyaan help out poor people. Before him reach inna dat position deh down a Courts, so him did a like wi too, yuh know. Mi nuh like dem ting deh. Look here. Look here, what mi think yuh can do is, yuh have family member overseas, right? Yuh just call up some a dem and tell dem seh yuh want a money. Yuh cyaan tell dem seh yuh want money fi buy things put inna yuh house because dem must send a likkle money. Tell dem seh yuh want fi do one surgery or something like dat, den mek dem send a one big money and try pay off di things dem. Yuh know, yuh see mi look like mad people out a road fi a call family and a beg? Mi never seh yuh mad. No, listen nuh, man. Yuh nuh see all other day mi waan go overseas. Yuh see mi call none a dem and ask dem? Mi nah beg no family dem, alright. Mi nuh know how mi a go pay money, but mi haffi try and pay Courts. Mi nah beg no family no money fi mek dem feel like dem more than mi. Because dem shoulda know inna demself seh dem deh a foreign and mi out a, dem must can send mi a likkle change. How dem a know seh yuh out yah a suffer if yuh nuh tell dem? Oh, so dem go a foreign and a memba bout mi, dem can send mi a juice money and ask mi if mi good and send a likkle change. Mi never seh dat, dat different, but mi a seh. Dem nuh call mi, so mi nah call dem. So what about yuh? Yuh nuh have family member over foreign too? Look here, mi and yuh people nuh talk. So yuh want mi talk to my people dem? From dem deh a Jamaica, mi and dem nuh talk. Yeah, yuh family member dem talk, that's different, but mi and fi mi own, mi don't talk. So hold on, what happen to yuh mother? For my mother? She can't lie, mi know yuh nah do her daughter so bad. Yuh nah do yuh daughter so bad, but mi can't lie to mother 'cause she know one time mi a tell lie. Okay, so how yuh want mi lie to my family member dem? Because if yuh seh yuh wicked to mi. What? Mi mother know when mi a tell lie, if yuh family dem know when mi a tell lie. Dem nuh deh run like dat. Mi mother know mi, yuh know. And she Mi nuh know what fi do right now. Mi nuh know what fi tell yuh, 'cause mi see mi a tell yuh what fi do, but yuh nuh waan do. And mi not even waan go borrow no money from nobody because see mi done inna deep situation already. So yuh deh do borrow money from people fi pay back people? So mi done, no, mi done borrow money already and yuh friend gone wid mi money. So mi nuh like, mi not even waan go borrow no more money and can't pay back. Mi not even know how Courts a go get dem money. And dem seh if mi nuh get it, dem a go run mi outta dem house. Outta dem house? Tek back dem things. Dat mi mean. And mi can't afford fi mek dem go wid di fan. And mi can't afford fi a sleep pon table because if dem go wid him a same thing, yeah, mi nuh waan sleep pon no ground. Yuh know seh a true mi nuh waan be disrespectful to yuh though, because yuh know seh yuh a worthless girlfriend. Yuh mean worthless? Because yuh know seh but yuh a disrespect mi now. Because yuh know seh mi inna one situation weh mi waan help. And yuh lie down and lef all a stress pon mi, yuh lie down like Miss Queen. Yeah, but mi a give yuh advice. Give mi advice a one, yuh nah help mi. Don't help mi, help mi, a give yuh advice. Right now, a tell yuh seh, mama, yuh can go down a bridge and try help mi, yuh know. Weh yuh mean go down a, yuh know seh he's a dirty boy. Yuh mean he's a dirty boy? Yuh woulda like fi see, no, yuh woulda like fi know seh a next man a do things wid yuh woman, just fi yuh woman get money fi help yuh pay off things. What yuh mean? So right now, yuh nuh love mi then. Right now, mi woulda go have sex wid one white woman if yuh did want money. A dat mi a try tell yuh, so yuh must can't. And mi did allow dat. Eh? And mi did allow dat. Is not love. No, dat is love. Dat is not love. If yuh nuh have di money, mi a do it fi yuh. Mi know seh yuh have it. Oh, so yuh want mi go open up mi front and give other man out a road fi get money fi mek up yuh pay fi yuh course? No, mi have things a here. Oh, so yuh know what? Yuh want my good stuff fi pay fi yuh furniture dem inna yuh house. Not true? Dat yuh want. Yuh crazy. No, mi know seh yuh know what? Don't talk to mi, man. Miss Grippy already. No, but yuh want mi go rub out yuh grip. Dat yuh want mi do, not true? No, one man yuh have to collect a money off mi. One man weh? One man can't pay fi whole furniture inna yah? I don't want yuh go out there and mek dem rev out yuh hole like a bike, mama. No, no, yuh don't have to. Yuh forgot seh mi still waan go inna. But yuh know seh yuh gone too deep inna dis though. Yo, Daddy. Watch out. Watch out. Yuh can't barge inna people place just like dat. Nuh do dat. That's rude. Yo. Daddy, a two mad link mi just mek, yuh know, Daddy. A dat mi mek yuh know, yuh know. Right now, mi get di gyal bredda number, yuh know. Yuh know seh gyal a want bredda. Yuh want bredda? What? Gyal a want bredda, yo. Mi nuh tell yuh fi mi dogs dem weh mi go link and mek two portal. Di gyal have a bredda. Yuh hear? So yuh know weh mi a go do right now? Mi a go shout di bredda and mek di bredda get back my money. Yuh hear? Fenge, so what about my money too, Fenge? Watch yuh mouth, inna police link. Oh, man, I chat to my man, yuh hear? Inna police link yuh deal wid fi yuh ting, bredda. Detective Helmet or whatever yuh want name. Mi tell yuh dis. Yuh know mi deal wid my ting different, bredda. So mi haffi deal wid my shreps my way. Hello, mi tell yuh dis. Yuh cannot barge inna people place. Suppose mi did deh inna naked. Yuh cannot do dat. A nuh yuh place. Remember, yuh don't own it. Remember dat, yuh hear? And yuh come in and nuh smoke, nuh true? Yuh think yuh show mosquito inna di place, mi just pull di door and yuh just push di door and come inside. Hold on, hold on, hold on, hold on, bro. Suppose yuh did in here naked. Yuh feel like, look here, not because yuh can angle man, dat mean seh yuh can angle me. Suppose yuh did in here naked. Yes. Di only way yuh woulda vex, Alice, if a something different here down there, so mi nuh expect. So how naked come inna dis? Mi come in here, yuh have on clothes. No, but yuh cannot barge inna people place just like dat. Stay out of dis, Butter Puss. I know dat. Yuh done talk to yuh woman, yuh know, brother. Yuh fi know yuhself. Yuh done talk to yuh woman. Yuh fi know yuhself. And money yuh come fi talk bout, talk bout money. Yuh come move like so she a barge in, so she a jump in. Yuh afraid of him? She just come jump in. No, yuh afraid of him. Tell him bout mi, Butter Puss. Tell him bout mi. No, yuh feel like yuh alone bad. We have bad people too. What's up? No, no, a nuh mi a go do something. People dem a go do something. Nuh worry yuhself bout dat. Yap, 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 yap. Nuh worry yuhself. Nuh worry yuhself. Look like mi yap wid people. Look at mi. Two finger, easy, two finger, easy, man. Dem a come next mi. Look here, mi afraid of yuh. Yo, wah mi a seh, bad bro? Mi a go deal wid my business because a one thing mi know, yuh know. Mi never did come a no embassy come get flop wid yuh, yuh know. Yuh hear? Or no airport, yuh know. My thing different, brother, so yuh know. Look at mi. Mi a deal wid my thing, man. Everything good, man. Watch out. Thing good. See yuh. Yuh a. Watch yuh mouth, no, wah yuh a go do? No, fist mi inna it. Watch yuh mouth. Yuh know seh easy, no, watch yuh mouth. Look pon mi, look pon mi. Two finger, easy, no, man. No, no, mi a look pon yuh, mi a look pon yuh. Brother, mi want yuh look pon mi good and mi a look pon yuh. I am looking at you. See, mi a look pon yuh. Bad bro, bad bro, yuh know mi things stay, yuh know, bro. Hey. I should left this screw this. Hey, remember seh court come and come tek yuh already, yuh know, so yuh want mash up if I. Two finger, easy. Kill yuh dead seh mi afraid of yuh, nuh true? Afraid. Kill yuh dead. Not because mi man shot mi. No. But I show yuh, I show yuh inna yuh out. Yuh tall and mi tall. Run up inna dis, no bwoy. Yuh feel like mi afraid of yuh? Life long, don't be careless with it. Yo, think of mi to yuh. Can't talk to yuh. Oh, man, yeah, deal wid mi man. Brother, yuh know seh mi respect. Two finger. Not because yuh short dat mean seh yuh can bully mi man. What? Do something. Not because yuh, look here. Two finger. Buck him inna yuh forehead. Yo. No, buck mi inna mi forehead. Buck mi. Yo, buck mi. Tell him seh mi lock off him bread, brother. Lock off my bread. Tell him bout mi, man. Nuh worry yuhself. Mi can lock off him bread. No, no, yuh deh inna my place. So yuh can lock off your bread right now. Mi tell yuh dat. Yuh done talk bout money, yuh know. What yuh want to finger, man? Brother, yuh know what too? Right now, I 200 pound premiums from today too, yuh know. Cause brother, yuh mek dis a girl a try program yuh, yuh know, brother. Eh? Yuh really mek peacock a program yuh, daddy? Peacock, come out of this. Eh? Yuh really mek peacock a program yuh, daddy? Where yuh gonna find? Brother, brother, I'm saying, yeah, man, put money in. Oh, yuh shoulda mek it boom back and brother, true man hurt her, then true, yo, true man rate it. Oh yeah, this a ratings a done, brother, can't mek girl a program yuh, know. And so what? Yuh want the man fi rate mi and the woman a love mi. Lock your bread, mama. Lock your bread. Lock your bread. Mi nuh touch mi man. Mi juke him, yuh hear mi fingernail, mi tell yuh dat. Yuh see long? I go lift up, hey, yo. Yuh know mi go jam in yuh ear. Bun down dis yah. Bun down what? Flat out. Bun down here. Bun down here. The from the can't bun down dis. Yuh get back yuh money. Bun down yuh forest down deh so. Girl. Alright. Alright. Go bun down yuh forest. Yuh can't bun down dis. Plant tree down some plant a tree. Go bun down a plant a tree dead. Yuh plant a tree dead. No more plant can't bloom and blossom pon dat, dat dead. Bro, touch mi one more time, bro. Look here. Bro. Watch out. How yuh mean? Come, come, yuh can't beat dem, man. Mi can't. If yuh see yuh too coward. No coward. Yuh too coward. No coward. A real bad man. Real bad man. Mi family dem a real bad people. Yuh stay deh. Yuh see yuh. Yuh see yuh. Yuh. How long yuh take fi come here so? How long yuh take? Nuh worry yuhself. Which bathroom yuh alone? If yuh waan go a bed, go a bed too. I go inna closet. Mi a stay right here so. Bwoy waan kick off, bwoy kick off, go and come in here. Come ready fi bwoy. Oh. Mi nuh can get back yuh money, man. I'm get my. The thing a fool now, what? Mi can't be seh a soft man mi come pick up. A nuh soft. Yuh come like a mi a di man inna di relationship. Yuh gwaan like a woman come in here bad mi. Mi nuh see a man. And di man deh a bad man. Wah mi a go do? Eh? Right now, dat man cut a bwoy inna him face and yuh place in deh. Hey, sometimes dem man deh have inna dem back pocket and mi nuh know, yuh know. No, so mi back pocket. Eh? Bwoy back pocket flat. Yuh nuh see dat? Yuh just calm down, baby. Mi love how yuh deal wid di ting good fi mi, yuh know, yuh see it? But mi nuh like how yuh deal wid di ting. Di angel energy. Yuh nah deal wid di ting good. This is not a devil energy mi a push out, dat angel right pon di. Somebody seh. Hello? Oh, yeah, good afternoon, sir. Right. right now? Oh. Alright. Mi a forward in the next 5 minutes. Alright. Yuh know seh mi a go down a station, yuh know. Because Detective Helmet just call mi a while ago and him a tell mi seh him want mi fi come give more information pon di girl and ting. So mi a go down deh. So mi soon come back. Alright. A wah call yuh? Oh, mi call yuh. Hello? So far, mi haffi go down deh so quick. I'm here. How yuh a deal? Yeah, man. Yuh know seh a station mi a come from, though, boy. Detective Helmet call mi not too long and seh mi fi forward down deh, yuh see mi? So, dem a tell mi seh mi fi forward fi half a mi money Monday morning, 9:30. Yuh see mi? So, mi a go mek a portal down deh. But one ting, fi yuh boy Rachel don't ever check pon yuh. Yuh link nuh normal still, but can go and talk. Get to yuh bredda. Yeah. Yeah. Mi bredda seh? Mi bredda seh, mi chat to him pon di phone, him seh him a come link mi next week. Yuh see mi? Come gi mi fi mi piece a butter, dawg. Yuh know my ting come down different, yuh know. Yuh know, two a wi deh pon di same track then, man, 'cause yuh get back yuh money. Mi nuh deh pon no same track. Fi yuh track a good likkle today, fi mi track a next week. No, mi never seh today. Today a nuh Monday. Oh, mi still nuh deh pon di same track. Today a Thursday. Watch it, pretty. Police a deal wid your ting. Yuh see mi? And mi bredda a deal wid mine. Yuh see badness. A dat di bredda seh yuh coulda get it back quicker. Dem nuh must know seh 'Cause mi know seh, mi know seh yuh well dark, yuh know, so mi know seh wi all rush di bredda and yuh get it back quicker. My ting different. 'Cause when mi and him deh pon di phone a talk, but dem mek mi know seh him never know seh a so him sister stay a run scam and dem sitten deh pon people, yuh see mi? Mi mek him know how dark mi feel right now. Mi tell him weh mi live. Mi tell him weh mi live, 'cause yuh know mi nuh fraid a people, bredda. No bwoy. Memba good, no man. That's true. So, when him come link mi and portal di ting, mi mek yuh know when fi come link mi. Or mi check yuh, yuh don't check mi. Yuh see mi? That's why mi all a tell fi mi B, yuh know. Other day when him a tough up himself, yuh know, mi a tell him seh, "Yo, just calm down." Yuh see mi? Because yuh see fi mi woman deh, yuh just need fi just easy, because yuh nuh know seh yuh a one terrible boy, yuh know. True, yuh woman inna yuh. Mi need weh yuh talk bout her right now, yuh know, 'cause right now she mek mi feel a way another day. True, yuh woman, mi a normal person, man. Wi nah go pon di topic, man. True, yuh woman. Mi know it code, man. Mek mi bypass dat. Mi know, man. Just pay fi it. Yuh hear? Dat mi mek yuh know. But so everything normal though. How di man, once mi money a come back. Friend, wi can't mek sake a dem a sitten deh mek yuh link broke up, yuh know, man. And yes, wi a forward from, yuh know, youth. So, but a person dat seh mi a talk to yuh up a place, bredda, and a tell yuh seh, yo, tell yuh woman fi breathe easy, bredda. Bro, wi go a Bombardiers Embassy and go look like a idiot, yuh know, youth. Yuh mad. Right now, every day hurt mi, yuh know, youth. Yuh know, man well waan go a foreign, youth. And di one chance a man a get, and now somebody rob mi, youth. Wi go up a embassy and mi look like a some clown. After wi go up deh and ready. Idiot wi look like, bredda, fool. Hear? 'Cause mi a pray to God fi mi nuh ketch no heart attack pon di plane to Bombard. Yeah, yuh carry all di music box, man. Mi a pray to God fi nuh ketch no heart attack pon di plane, bro. And a pon di earth dem waan mi come ketch heart attack right now fi people money weh mi can't even afford. What kinda style dat? So, yo, so a money weh yuh get back, yuh a go give back yuh people dem. Yuh know seh yuh haffi pay triple times, so weh yuh get money fi dat? Bro, right now mi deh so. A think bout it too, yuh know mi a plan fi do. Yuh know my ting nuh normal now. Yuh nuh haffi seh 40, mi know weh yuh a go do. No, mi go tell yuh 39 right now, 'cause mi nah tell yuh 40. Zeen, memba seh God seh what goes around comes around. Yuh do mi, yuh do yuhself, so watch yuh badness. Dem rob yuh and yuh a go rob somebody. No. Oh, how dem fi rob mi and mi go rob somebody? Yuh mad, bredda, dem rob mi, dem haffi pay mi triple times dat. So when dem pay mi triple times dat, no, if dem read dat way, then a problem, yuh know. 'Cause memba seh dem rob mi, dem go wrong. True. When dem rob people, people nuh waan back just weh yuh give dem, weh yuh get, bredda. Dem waan more pon dat, yuh see mi? So yuh see weh mi go do? Mi go mek dem give mi triple times pon dat. Yo, so yuh nuh feel like seh when wi get back di money and everything, wi haffi go try find one real solid link fi carry go over deh fi true, yuh know? Yuh know, yuh know weh mi a seh? Mi seh when dem give mi dat triple times back, if dem don't give mi dat triple times back, a three a dem family a missing, bredda. Three a dem family a missing. Zeen, so dem haffi deal wid mi right away. Mi nuh tell di bredda yet pon di phone now. Mi a wait till him come a mi foot, mi tell him, weh yuh seh a gwaan now? Nah, go up and mi a go see. No, weh yuh seh likkle while? No, mi a seh if wi nuh get di money, if wi nuh can find one real solid link and go overseas. Solid link. Bredda, mi nuh even too like di solid link dem, yuh know. Mi nuh even too like di solid link dem, 'cause solid link dem a rob wi, bredda. Hear? A solid link dem a rob wi. We haffi get a overnight express link, daddy. Wonder if di police boat have no link. Bredda, mi nuh like, bredda. Ah, mek it time, mek it time, 'cause yuh nuh too like di police business. Bredda. Yo, so watch yuh know. See already then. Yuh have mi number, just ring yuh bird if anything, yuh see mi? Normal, Pre, man, mi just a maths and a meds, how fi deal wid a bwoy dem when him call mi, yuh know. Just let mi know weh him a seh, yuh see mi? Memba, yuh know, man. Bredda, mi did no bwoy, no, man. Mi did ask fi tell mi weh police seh. Yo, yo, look at my man. Yuh know seh yuh always a try style mi as a bredrin. Bro, mi nah style yuh, but yuh a try run in pon my thing. When mi a work wid yuh, bredda, yuh mek we get rob. I know yuh a try run in pon my thing. Ah, look him, look him, look him, look him. Come to yuh Butter Puss, man. Yuh ask mi bout weh fi mi bros, youth seh. And mi nah ask yuh weh police seh. From mi gone, yuh see, yuh sit down a play game. Mi know seh mi always a play game. Alright, so police dem a seh mi fi forward down a station 9:30 Monday morning. So and mi get half a mi money. Dem call mi and dem ask mi one bag a question and something. Yuh see mi? All some something dem ask mi already, dem ask mi again. Half a money yuh get back? Yeah, mi a get back half a it. Di person seh him only can do half a it now. 'Cause him seh, gyal, sorry fi a diss yuh friend as girl, but a just ignorance mi have inna mi. Yuh see mi? But mi feel a way bout di situation. Yuh see mi? One a di time all inna di police station, dem a seh some something, man, and dem a ask di girl, and di girl seh, yo, him never text yuh phone and seh nothing like dat. Mi seh, so when di girl seh it, eye water come outta mi eye. Yuh see mi? One a di time mi a tell di man how mi waan go a foreign and di policeman dem a laugh offa mi. Mi feel a way, but mi a seh mi fi No. Wait deh. No. Yuh mean fi tell mi seh yuh go down deh a tell people now yuh desperate, yuh desperate fi go foreign, right? So mi nuh haffi tell dem, so mi haffi tell dem everything, so mi nuh haffi tell dem everything, B. Yuh nuh haffi mek dem know seh yuh like, yuh well, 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 well waan go foreign, like, yuh desperate fi go deh. Then mi nuh desperate fi go deh. But yuh nuh haffi mek dem know dat. Dem eventually dem a laugh offa yuh. Anyways, right now mi feel hungry, yuh know. Weh yuh waan eat? Mi hungry too. Weh yuh waan fi eat? Anything, mi hungry bad. Anything. Alright, mi have some cornflakes in deh. Mi a mek some fi mi and yuh. Cornflakes? No, yuh seh anything. Cornflakes can't hold, can't hold mi. Yuh waan spaghetti and mackerel and corn? Mi waan dat. Well, mi nuh know weh yuh a go eat and weh yuh a go eat. Yuh waan supper and chicken? Yeah. Yuh must seh yuh love dem something deh. So I get it. Nah, supper drink alone, yuh a drink, yuh nuh want something fi eat. Yeah, mi wanna eat some. But the foolishness, go eat the spaghetti and mackerel. So what kind of disrespect that? Yeah, man. Just walk come straight up inna di lane, man. Turn left and come down right and go round one corner, yuh see. Mark speedometer, yuh see mi? Right up inna di lane deh so mi deh. Yeah, man. Mi siddung pon some block pon di roadside, man. Yuh can't miss, man. A wah day, man, risk her. Siddung pon some block pon di roadside, so yuh will see mi. And mek it fast. Tek one a dem bike taxi down deh so, man. Fully. Think a nuh joke business. General, I'm so sorry. Yo, even bother explain nothing, brother. Right now, I go over fi mi, boy. Come in. Alright. So what happened, man? Alright, please. Then, how this a Butter Puss? Come on, sir. Come on, sir. Yuh know seh a mama brother. My brother. What yuh mean? So yuh see a gwaan, eh? So yo, yuh nuh know seh yuh sister rob mi 90,000. 90,000? What yuh mean if a 90,000? Jamaican USD. Brother, yuh see mi, man. Nuh business weh yuh waan pay mi, yuh know. Yuh sister rob mi $90,000. How? Here. Bro, tell him about your thing. So basically, yuh sister ever fly out yet? One time him did fly go Ochi. A only fly out mi know him tek. Yute, nuh fool nuh hand inna mi yard, bredda. Leggo dat. Wah yuh a seh? Yuh hear man a talk to yuh? Mi seh fi leggo. Bwoy, yuh think a nuh play play time yuh come round? Talk to him. Basically, yuh sister and my woman a friend. Yuh see mi? And yuh sister text mi woman phone and seh him have one link fi go do farm work overseas and fi send her money. Yuh see mi? And dem want couple people well. And mi get fi mi bredrin deh so. And mi, and yuh sister scam wi wid money. And from dat, wi cyaan get back from her. Dem seh wi fi go a embassy di other day, 15. When wi go down deh, dem a seh dis a paperwork yah wrong and everything. It's a big clown she tek wi as. And she nuh answer wi phone. Yeah, bredda, nuh explain everything deh. A wi money wi want. Tell di man bout di money part. Wi a tell him all dem, bredda. Tell di man bout wi money, bredda. Fi mi 90,000, how much him tek from yuh? How much him tek again? How much him tek from yuh? Talk nuh, man. Oh, 60. 60? 60,000 him tek from mi. Yuh see yuh sister wicked, yute. A gwaan like him a run business and a lie she a tell, bredda. But mi nuh know when mi sister a do dem sitten deh. Mi sister not even go a foreign yet, much less have links fi carry people a foreign. What? Bredda, a 9 to 5 mi sister work, and from a day mi see him a top work. Mi feel seh a one rich man him get. Mi never know seh mi sister a do all a dem sitten deh. So who a teach yuh sister dem chopping game? No, sit down yah, wi haffi reason. No, man, bredda, nuh sit down, nuh sit down, nuh sit down, bredda. Wah yuh a talk bout, bredda? Bredda, nuh sit down over yah so, bredda. I nuh know if yuh get comfortable, daddy. A wi money wi a talk bout. Stand up and talk to wi. A dat wi a talk bout. Anytime yuh sit down and lie down, yuh cyaan get up back. Mi a tell yuh, father, hear. So yuh see dat money deh, wi want yuh organize it back straight and fast to wi, bredda. Mi waan see yuh sister too, yuh know. Weh yuh sister deh? Tell yuh wah, fi avoid di problem, mi personally go get di money deh. Mi a borrow it and gi unu. Yuh forget what? 60? Yeah, boy, Dan just ask yuh something, yuh dog seh weh yuh sister deh. I know weh mi sister deh. No, mi hear him a seh, man. Weh yuh seh a gwaan fi yuh money? Mi, yuh see, fi avoid di problem, cause a mi sister, mi a tell daddy and mi a tell mommy. And di whole a wi just a line up one money and go unu back. So 60 and 90, nuh sure? Yeah. No, man. No, bredda. From a yuh a deal wid di bredda, 100 more, father, yuh haffi put 10 pon dat, bredda. Wah yuh think? Yuh sister grown mi, yuh know, father. Dat mi mek yuh know, yuh know. Huh? Alright, mi a deal wid di money. No, man. 60 and which 90, yuh nuh hear wah mi a seh, bredda. From a yuh a deal wid di bredda, yuh haffi risk her, daddy, cause it sound like yuh have money, like yuh a one a dem chopper deh too, bredda. Father, yuh nuh see mi pants? Look pon mi slippers. I wonder if yuh teach yuh sister a game, daddy. Teach which game? Di only game mi can play a Grand Theft. And mi not even can play good. Father, wi nuh play game over here so, yuh know. Eh. A dis play wi game, yuh know. No, nuh worry bout it, father. Just avoid all a problem. Yuh see mi? Just put out wi ting fast, yuh know, father. Mi a mek unu. And don't mek dis a reach weh it nuh fi reach, yuh know. Yuh hear? No, just do it right, cause anything wi finna seh, yuh know. Tell him good, father. So just do it right. 65, 100. Yuh have di dogs dem can call up, yuh know. Yuh haffi know wah yuh a do, yuh know, father. Mi nuh haffi come to yuh, yuh know. So, if yuh so, out a curiosity, if yuh so big and powerful, how yuh can call dem, but yuh cyaan call mi sister? A touch mi friend nuh interest. Don't do dat again, father. Alright, bad boy. Don't ever do dat again. Yuh hear mi seh? Alright. Never, ever. And mi bring up on di block, yuh know. Alright, Charlie. Yuh know what? Yuh haffi go lift up right now and mek sure yuh put everything right. Mi mek unu get him. Yo, yuh have him contact? Yo, wi have everything locked, man. I want yuh, bro. And nuh mek no man touch inna yuh chest, bro. What kind of style? I'm teach yuh about di badness, bad man. True, true. Mi can came and visit, mek man touch up, touch up inna yuh chest. Bro. A true, man. So weh yuh seh a gwaan differently now? Bro, mi know yuh play, mi ting look soft, like, yuh know, softly, mi can carry bwoy ting, bredda. Mi mek di bwoy know seh mi kill kill, mi a come link, yuh know, bredda. How yuh do, dog? So how yuh buck di bwoy? Mi go mek yuh lock dis off mi, yuh know, bredda. Yeah, bredda, mi nuh buck bwoy out. Weh yuh seh? Yuh meet dem now? Come here again, sir. Bwoy, switch up. Yuh cyaan cuss mi now, so mi clean up di place, man. Yuh cyaan seh mi have everything from mi. What yuh want? Yeah, just look fi yuh phone, so yuh know the phone, so. Brother, your son. Cyaan come out of here. Weh mi money deh? Come here. Hello. Come here, come here. Weh mi money deh? Weh mi money deh? Eh? Weh mi hear yuh? Mi come in peace. Mi just come fi talk to unu. Weh yuh want? My God, mi cyaan fi deh. Talk to mi bout what? Mi cyaan sit down and talk. No, stand up right yah and talk. Yo, get yuh money, dat mi come fi talk bout. Alright, hear what? A nuh like mi scam unu or nothing like that. So wah yuh do then? No, mi actually fi true, mi get one link. And di full money alone gone, yuh know. And di policeman call mi, mek arrangement wid him and everything fi unu get back unu money. But hear wah mi waan explain wah really happen. Mi go over there fi true, pon one link, and mi go over there, mi get one next link. And mi tell her bout. But anyways, when mi tell her bout di link, mi tell other people bout it, and dem put dem money, so a nuh unu alone, and mi put money fi help couple a mi family member. And di people dem gone wid mi money, dem gone wid mi money. God know a nuh lie mi a tell dem, God live it, mi seh dem gone wid mi money. Hello, yuh know seh fi stop tell lie though. Mi nuh care. Listen, listen mi. Hear mi haffi seh. Mek mi talk then. Since I know yuh so fire, mek mi chat, mek mi chat. Yuh too fire, man. Go and go sit down and mek mi talk. Just come. Your money lose. A nuh my money, but if yuh rather explain that to yuh get back di money and di money a big. And if yuh get back di money, yuh get it back. Mi a mek unu get back di money. Mek mi talk. Alright, mi a listen to yuh, 'cause mi really, really sorry. Mi get in contact wid yuh brother, and yuh brother tell mi seh yuh never fly go nowhere. Only place yuh go a Ochi Rios. Di farthest yuh ever go inna yuh life a Ochi Rios. So how yuh fi get link fi go a foreign? Stop tell mi lie. Right now yuh just mek mi feel like. Hey, yuh nuh know wah a gwaan, yuh nuh know nothing. That's why mi come fi explain to yuh. Yuh nuh know. Friend, mi tell yuh wah happen. Mi sorry bout everything, and mi know, and everything weh a gwaan now, mi understand. Mi definitely understand, and mi probably woulda react worse down there. That's why. But wah mi a seh is, mi a mek unu get back unu money. Di policeman call mi. Di man, di police, pon him face, it like him waan kill mi. Di policeman call mi. And mi talk to him and mi mek him know seh as if mi borrow him money, and 'cause mi inna nuff debt right now, but if mi just borrow money and work di rest of mi life and pay it back, mi mek agreement wid di policeman seh by next week Friday, yuh start mek di first payment. God know mi nah tell no lie. Oh, mi tell yuh, yuh know weh mi go put miself inna, yuh know, man. Don't move. Mi nah move, but come honest and open, mi nah move. Yo, link mi over mi hand ASAP. Yeah, right now. A who him a call? A who him a call? Yo, go and talk to yuh friend. A who him a call? Don't mek mi talk. Mi a yuh get back yuh money. Weh him a go? Yuh nuh get back yuh money. Yuh nuh get back yuh money, girl. I'm sorry for everything. Yeah, alright. Mi mek arrangement wid di police and wi meet at police station. If yuh seh yuh get back yuh money, just call di police station. At police station, wi meet and yuh get back yuh money. Don't try come inna mi house and mek yuh voice louder than fi mi. Sorry. Yuh come a come try like seh a your money lose and a load up yuh money. Calm down yuhself. But yuh gon get back yuh money, that's the point. Di girl seh yuh gon get back yuh money. Di policeman seh fi meet next week Friday at police station and unu can come. So nuh did Monday, so it gone a Friday now. Because him call mi recently, him name Officer Helming, him name Officer Helming. Yo, come in, come in, General, come in, come in. 'Cause this a business, yeah. Come in. Yuh get back yuh money. Di girl seh yuh get back yuh money. Calm down now. She seh, "A yuh money she carry come here." A yuh money she carry come here now. A yuh money she carry come here now. Unu get back unu money. Mi just tell him. Inna station next week Friday. A yuh have fi think seh money long. Yuh get back yuh money, yuh hear that? Yo, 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 yo. A yuh really talk to mi? A mi a chat to yuh, 'cause yuh get back yuh money, look how yuh money can move up and down the conqueror. No, yuh nah go beat di person, yeah. Yuh nah go beat her, yeah. Mi nah defend her, but yuh get back yuh money, mek yuh understand. Next week. When yuh get back yuh money, when yuh can just take that. Police station next week Friday. Mi can't accept that. Yeah, mek mi see. No. Yo. Di girl seh yuh get back yuh money, nuh two a unu get back yuh money. I want, unu go up on di road, man. Listen, calm down yuhself. Yeah. Alright. Calm down yuhself, bro. Try it. Get back unu money. Try it. Try it. Yuh have to go through mi before yuh go through she. Come, try it. Yo, yuh a man thief too, yuh know. Yuh feel like mi afraid of yuh? A yuh man can point finger. Yo, look, man. A yuh man can point finger. Yo, yo, just make sure she get money Friday. Yo, she get money Friday. Yo, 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 yo. Nothing nah talk inna this, yo. Two a unu go and button the business. Where your brother deh? Him deh up a yard. Your brother nuh seh yuh come and risk her? Yeah, mi risk her go next week Friday. Yuh know seh mi nuh like how yuh can do. A yuh mek mi nuh like your style. Listen, listen now. Yuh have that your temper, deh cool down. Yuh too fiery. A yuh too fiery because yesterday when di girl come here, yuh never fi behave like that. Yuh dirty foot friend. Yuh run go and call yuh friend fi yuh friend come over yah. When yuh friend come over yah, suppose yuh did hurt di girl. But suppose yuh did kill di girl now and yuh nuh get yuh money. Eh? And that's not the biggest thing. Yuh have gun inna di house. How gun reach inna yah, mi nuh know about. Just calm down nuh, bredda. Yuh a tell mi how mi nuh fi deal wid my money. Yuh a tell mi seh mi fi play soft fi my money. Di girl seh she a get di money, right? Yuh a draw gun fi kill di girl over. Yuh never know wah mi a go do. Mi did tell her seh mi a go kill her. But weh yuh a draw gun for then? Fi mek she feel scared? Just calm down yuhself, man. Fi mek she feel scared? Because yesterday before yuh deh pon my side, yuh deh pon di girl side. Mi never deh pon her side. Eh? Yuh see two man a waan beat off one woman. Mi a did deh and stand up and mek it happen. Mi never seh we a beat her off. A dat unu waan do, yeah, yuh dirty foot friend. Unu a woman beater. Mi ever beat her yet? Yuh never beat mi, 'cause yuh cyaan beat mi. Yuh mean all di time mi beat her inna bedroom? Look here, yuh cannot beat mi. Box mi, please, box mi, box mi, please. Look here, mi nah chat bout dat. Mi a chat bout weh yuh do yesterday. Mi nah rate dat. Yuh don't, yuh see all di friend deh? He's not a good friend. Yuh need fi drop him company. Him nuh good. But your friend a good friend. Yuh nuh fi scam mi. Yuh need fi drop her company. Look here. Yuh see mi and her a friend like dat? What yuh mean? So yuh a hug her up and a protect her so? No, because yuh nuh waan beat off di girl. Oh, so yuh protect yuh enemy dem? Look here. Yuh, look here, yuh don't understand. Yuh protect yuh enemy dem? Don't say anything to me. Yuh see, yuh have dat deh anger deh inna yuh. Yuh too fiery. And yuh a come a come talk louder than mi yesterday. So what? A my money. So mi can talk loud. I can talk loud now, same way. When mi a talk bout mi money, seh mi waan back mi money, I waan wah mi haffi do, yuh siddung silent. But now to yuh friend come in here, yuh fiery. Because mi see yuh waan beat off girl, so mi a go fiery. And yuh come a move mi about how mi fi move this, that. Look here, don't do it. When yuh round yuh friend dem, nuh feel like yuh can deal mi certain way. Don't do it. And yuh fi nuh gwaan like yuh can talk to mi certain way, 'cause yuh know yuh root a grass. Which root a which grass? Fi yuh root dry up. Yuh badness shape down. Yo, mi nah talk bout dat, yuh know. Yo, just mek sure seh yuh tell yuh friend seh fi just mek sure mi get my money, yuh know. 'Cause my money mi want, yuh know. Yuh understand? Mek I ask yuh a question. Yuh know bout badness? Yuh mean if mi know bout badness? Yuh know nothing bout badness? Yuh see mi a gwaan like when yuh likkle dirty friend come over here, yuh nuh hot fi him so. Yuh cyaan talk to him certain way. Bwoy, yuh can puff yuh chest right now, yuh cyaan do nothing bout it. Why mi a go war mi friend? Mi nuh friend killer. Oh, we nuh waan war a woman. Mi nah war yuh, I'm a woman. And mi have a woman strength. No, yuh realize mi nuh do nothing to yuh. A woman strength yuh have. Am I rushing? And mi alone a hot fi yuh, yuh know. Yuh feel seh yuh give friend no tough chat like how yuh give mi tough chat? No, yuh nah do it. Why mi a go war mi friend? Yuh know fi him badness come down. But mi nuh know your badness come down. That's the thing. Do you have a badness? Don't worry yourself about that. Yuh will soon know, soon, soon. Yeah, mouth chatting here, you know. Mi nah seh nothing to yuh. Mouth chatting, nuh worry yourself. It's a piece of phone a ring. Hello? Alright. Yeah, man. Yeah, jump on and gwaan so far. Soon come back here. Weh yuh a go? Dem call mi down a station, seh fi come fi money. Mi soon come back. Yuh hold di money yuh get back? Mi soon come back, man. Mi come back, mi talk to yuh. Alright, go on. Give a burger fi mi. Give back what kind of burger? Yuh see much people mi haffi give back dem money? And yuh a talk bout burger? Eh? If yuh did want burger, why yuh never work fi it and jump up on my side, yuh jump up on, hey. Thousand one can, thousand one a kill yuh. Go sell yuh front a bridge and buy a burger, yuh hear? Yuh see, yuh keep on tell mi what bridge, weh yuh seh my next man shall. Yo, Ivory. Yuh know. Happy, yuh know, yo. Happy, happy boy, wah gwaan? Mi just get my 30,000, yuh know, and then mi have 30,000 more fi collect, yuh know. What? What yuh mean? Yuh get fi yuh money, yo? What yuh mean? Yuh feel Detective Helmet a ramp wid di case? My money nuh deh pon no plaything, yo. My money live. Bredda, right now a darkness mi a pray, nuh, father, 'cause right now I know dat bwoy dem carry money come gi mi, nuh, youth. A be a whole a youth, a whole a mi ting, nuh, youth. And because a yuh dem see it happen to mi, nuh, youth. To mi see yuh a deal wid di dog wicked, man. Mi nuh think di dog fair and a bring di money come. Bredda, man a tell mi be different, different ting over phone, bredda. And a like him deh round mi. So two finger, yuh nuh know weh him live, fi circle him. Dat mi deh yah so a meds, yuh know, father. Mi a pray one at a time, yuh know, wonder see how a few ting alone yuh sort out, yuh know, father. Mi nah. Bro, we nuh work dem way deh, yuh know. So hold on, so hold on. So yuh a go, yuh a go. When mi get fi mi 30, yuh still a mek di dog gi mi 65? Bredda, yuh mean? But yuh haffi gi mi something out a 65, bredda. Yuh nuh know dat? No, man, mi nuh think dem a go gi mi, 'cause memba seh I said link wid di police, yuh know. Mi nuh think dem a waan gi mi dat. Well, anything yuh think, yuh know, bredda, anything happen, happen, yuh know. Father, mi a tell yuh seh a different thing mi a pree right now, yuh know. So Tufengi, why yuh cyaan pree mi, yuh know? Yuh cyaan pree mi, Tufengi. Bro, yuh get fi yuh money, and yuh nah look out fi my money, and a fi yuh hand mi put money inna, yuh know. A fi yuh hand mi put mi money inna, yuh know, youth. Buy a beer out of 30,000. Buy yuh beer. But mi haffi go give back di people dem. Buy yuh beer. Wish yuh coulda buy whole beer. Bwoy, let mi drink beer. Eh? Let mi drink beer. Yuh know seh yuh too disrespectful though. Eh? Yuh see fi mi clothes dem, mi wear a Polo beer deh pon it, bredda. Let mi drink beer. Yuh a lunatic, youth. Hmm? Bredda, I don't even know drink, yuh know, deh pon mi mind, a my money mi want, yuh know. A my money mi want, yuh know, youth. Youth, a my money mi want, yuh know. Weh yuh seh a gwaan? Anything yuh seh, yuh know. Bredda, yuh see dat woman? Yuh see woman, youth? Just hold off a dat, no, man. Bredda, yuh woman grown wid thing big, big time, yuh know, father. Him grown mi too, youth. Yuh see mi, but some How yuh get di money? Eh? Yuh know seh him a fight we out other day. Yuh know see dat? Bredda, yo, yo, come in here. Do something, bredda. 'Cause right now, mi deh so mix different thing, yuh know, bredda. Bredda, just get di thing sort out, bredda. Just get di thing sort out. Ah, mi a go up a mi yard and see if mi can mek fi mi woman shout. Bredda. Shout him, shout, shout. A evil and demons and everything inna dat mi a pree right now, yuh know, youth. Mi nuh even response when nobody want like fi hear mi seh, yuh know, youth. A dat mi a mek yuh know, yuh know, father. Di bwoy call mi all yesterday, yuh know, youth, a tell mi seh him a go down a bank fi send mi money, yuh know, youth, fi mek mi get di money, yuh know, father. A dat mi a mek yuh know, yuh know, youth, and then couple hours pass inna di hours weh bwoy tell mi seh mi a get mi money pass, yuh know, father. Yuh know weh bwoy call back and tell mi seh? Wah him a seh? Account frozen, account freeze. Eh. And him did deh from morning, bredda. If him did deh from morning and him account freeze, dem nah go unfreeze it. True. No grown a yuh deh grown mi thing, bredda. Dem a call back in a couple more hours and tell mi seh line get full up pon him, youth. Yuh know seh dat youth deh a grown mi thing big time. And if him a go down deh fi true. Bredda, right now mi nuh even know dat youth deh pon it, yuh know, bredda. But right now mi a go link fi mi bwoy dem, yuh know, youth, 'cause darkness mi a pree right now, yuh know, bredda. Mi a go link mad move, mi a go mek mad move, call Andre, Andre call Zaga Daddy. Yuh see mi? And if yuh want totally things some different set a way, bredda, so bad right away, Esco. Yo, hold on now. Buduf Baff. Just calm and low. Portugal. Just calm and low, yuh know, man. Just Bro, no calm no inna dis. A wah day, man? But seh TB Riches mi par wid, yuh know, father. Fi mi thing cyaan go down deh mi way deh, yuh know, fi yuh go on like yuh nuh know wah a gwaan. Yo, yuh haffi have patience, yuh know, mi dog. If yuh mi have patience and mi get back my money, yuh haffi have patience. No patient no inna my thing, no patient no inna my thing, bredda. And if dem mek my name grown inna di village certain way, bredda, mek all Judith a look pon mi certain way, a problem, yuh know, youth. Yuh hear? And Judith go call her sister and mek him know certain portal, yuh know, bredda. Problem, yuh know, daddy. And Sunshine nuh hear yet, yuh know. Bredda, yuh must feel like a nuh joke business, father. Mi want mi money, youth. Mi a mek yuh get back yuh money, man. Triple times, daddy. Mi a try and mek yuh get it back, man. Within next 10. Yuh nuh know dat, man. Just go and calm. Mi a mek a link. Calm. Yuh hear? Calm. Seh alright, look him up. Daddy, don't calm down inna my thing, yuh know, bad, bro. Mi a tell yuh, yuh know, youth. Just do yuh thing right, daddy, so mi can get mi food fi nyam mi food, daddy. Alright, mi father. Thing good, man. Yo. Level. Get di money, yuh know. A half a it mi get. Half? Mm-hmm. So mi seh like a whole a money yuh go down go get. Mi never hold dat conversation, mi tell yuh seh a half mi a get. Yuh forgot seh dat mi tell yuh? Oh. So weh it deh? Wah yuh mean weh it deh? Yuh forgot seh a nuh my money? Mi know, mi just a ask which part it deh. It deh weh it fi deh. Oh. Memba seh mi haffi go, memba seh mi did a call mi auntie one night time too, yuh know. So all mi auntie fi get money too, yuh know. So nuh bodda feel like seh di money deh fi spend or bra off or nothing like dat. Yuh know seh mi love yuh, right? Hmm? But yuh never tell mi dem a something yuh deal with, so. So mi can't tell yuh seh mi love yuh? Yeah, yuh can tell mi seh yuh love mi. So. I'm gonna say. What? Oh, we do. Say please. Please. Money mek gyal a manners, bumba. Yuh see what we Yeah. Alright, so there. When mi a get it? A joke mi a mek, man. Mi can't mek yuh get it, yuh know. Yuh know, so mi haffi give back di people dem dem money. Mi a gwaan and seh, if yuh did a work fi dat money, yuh know seh yuh auntie a go send money. Now if yuh gi mi auntie money, yuh forgot seh Courts. Yuh forgot dat too? Di Courts people dem can't wait. Oh, dem can't wait. If dem come tek dem bed and something, and yuh nah sleep pon floor wid mi. Eh? Come like seh yuh mad. Yuh see as money come fi yuh, skin ketch a fire. A nuh skin ketch a fire, mi only did want. Mi only did want. Mi see one wig weh mi like. Mi want yuh buy fi mi. So a different time, mama, 'cause right now mi a tell yuh, right now mi get back dis money, and right now mi feel like seh mi waan go a one small island right now. Dat a my Small island? Yeah. Small island? Yes. Yuh know seh people dem fi pay. Huh? Yuh nah pay dem. Yeah, dem a go get pay, but mi a tell yuh which part my mind deh right now more than fi buy wig. Dat mi a try fi tell yuh, so yuh can't think bout wig. 'Cause all along yuh never did. Use and go a small island, just give mi money buy one wig and done. Just give mi money. Yuh well alright, yuh nuh hear dat? So yuh mean mi well alright? Yuh well alright. 'Cause yuh see how yuh operate wid mi. True, yuh see mi get money and yuh well active. Mi feel like seh yuh go a road and yuh see some man wid money, a so yuh gwaan. But a wid juk off yuh face, yeah? Hello, don't bother feel like yuh bad. 'Cause mi seh yuh nuh bad. Mi bad now, 'cause mi have money, so yuh haffi calm yuhself. Mi nuh haffi calm myself. Mi use di 30,000 and box inna yuh face. Box mi inna which face? Dat mi a tell yuh. Mi like dat, yuh hear? Yo, mi so forward. Yeah, go on. Right now, mi a wonder if pure problem a go start or nuh. Because two friend dem nuh get fi money. And how mi go tell him seh mi get 30,000 now and him go hear dat? Dat a go hurt him heart. Because mi go down deh, mi see reaction pon him face. Seh a hurt him heart because him a seh a pure darkness him a go deal wid right now. Look, if yuh waan hurt him heart, yuh hurt him heart. Nothing is wrong with that. Mi know seh him nuh like him, seh him nah got nothing good fi seh. But him a tell mi seh him call di girl bredda. Yuh see wah mi a seh? And di girl bredda a tell him seh account frozen. So him a seh di youth a seh him down a bank whole day. So him a seh if him deh a bank, seh if him coulda mek dem unfroze it. Yuh see mi? So it come like a some style thing. But mi feel like something bad a go happen, yuh know. 'Cause dem deh man deh can't play, dem deh man deh. A man know seh nothing bad nah go right a so, that's why mi waan know seh nothing happen fi two a wi. Yuh nuh waan nothing happen to mi, yuh know, 'cause yuh want di money weh mi have. And dat deh pon yuh mind. Wah yuh mean by dat deh pon my mind? Yuh nuh do dat. See, a true mi nuh waan hurt yuh though. Yuh can't hurt mi. So yo, right now, mi nuh think mi did a call di dog and ask him bout it again, yuh know. Mi nuh waan hot up di dog head, yuh see mi? I feel mi nuh hot up him. Hello? Yo, bad boy. Yo, wah gwaan? A deh mi deh, man. Yo, yuh know seh mi deh forward though, mek unu get yuh money, yuh see mi? Wah yuh mean, man? Yeah, man. Yuh have my 35 though. Mi have yuh 35, but mi have 50 fi yuh boy, yuh see mi? Mi never get, be able fi get all dat yet. But wah day mi a call dem and tell dem seh account freeze up. Yuh see, because mi tek out di loan and look like mi a draw too much money, di bank a seh dat suspicious. So it kinda freeze and mi haffi go down go sort out and whole heap a something. So a nuh style thing, man. Yuh see mi? So right, yuh coulda meet mi and collect it all today. Wah yuh mean, man? No problem. No, yuh coulda forward over my place and yuh know which one mi live. Ah, no problem. So why yuh waan mi meet yuh though? Why can't yuh just link fi mi boy and gi him fi mi money fi do it too? 'Cause if yuh gi mi it and yuh nah go ramp wid mi dem way deh. But G, yuh know seh, fi tell yuh di truth, mi nuh like how fi yuh boy jumpy. Yuh see mi, 'cause a nuh mi rob him, yuh know, a mi sister rob him. And out a goodness a mi heart, because mi love fi mi sister, mi seh, yo, mi a pay back. Mi go borrow money from bank, weh mi haffi go pay for, mi haffi go work and pay fi dat. Yuh see mi, and di dog a push up badness and show mi gun and him sitting di dog. So mi nuh really like dat, but just di same, mi nuh waan nothing happen to mi sister. So I just try pay money and everything. Mi like how yuh a forward still wid half a yuh dog money, 'cause dem deh man deh nuh ramp, yuh know. Mi nuh ramp neither, dog, but just haffi gi mi money and so. 'Cause a my sister do wrongs and a my flesh and blood just di same. Aye. Alright then, just link mi. Alright. Yeah. A youth call mi girl bredda seh him have mi 35,000 fi gi mi. And him have Tufenge 50,000 fi gi Tufenge. Him a gi him half a him money. But mi seh one bag a something, true him did borrow whole heap a money and ray, ray, ray. So him nuh want Tufenge feel like seh him a grow on him and things. So dawg a forwarded my money, so mi a wait pon di 35,000 now. Alright then. That sound good. Okay. No, a look, mi a look at you. Mi know when yuh hear bout money, yuh happy, yuh know. No, but that's kinda sound like yuh can get it the same way. Yuh hear waan come still, and I want some supplies. So if I go buy some something, yuh don't have to go in here. Mi a go out a door, go sit down and wait pon di dawg. So, mi a talk bout yuh, weh yuh a move. Mi busy right now, mi busy right now. Busy doing what? To collect mi money, mi busy. When I get yuh money, we talk then. Brawling. Weh yuh see a gwaan? Yuh see bwoy? A weh day mi father, man, deh pon di spot, man, a wait, man, a normal pree, man. A go buck him, man, cause today, no more talking inna dis, yuh know. No more talking inna dis today. Alright, mi seh 40. Oh, I'm taste so bad, man. Yeah, man, heal up a bwoy Bulby seh di same way, man. A weh day, man? Alright, mi seh 40. Look him up. Brawling badness right now. Oh, him nuh dead. Yo, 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 General. General, which part dem shoot yuh? Which part dem shoot yuh, General? Inna yuh belly. So weh yuh come from? Come on, young man. Butter Puss. Yo, I pray now, so mi waan see yuh though. Mi get a message fi yuh. Weh day, man, get message fi who? Right now, yuh know weh mi just do? What dat? I pronounce, mi pronounce dat bwoy deh out a road right now. Cause mi tek along wid mi money and mi tell yuh seh a darkness mi a pree. Yuh hear? Flush mi, flush mi system wid dis bad bro. Dat mi mek yuh know, yuh hear? Bredda, weh yuh do dat for, dawg? Mi do dat for wah? Man call. Along wid mi things, yute, yuh hear? Dat mi mek yuh know, mek people a call up mi name. Bredda, man call mi a while ago and seh him a carry 50,000 come gi and a carry fi mi 35, dawg. Yuh nuh have no patience, bredda. Bredda, watch it, a must joke yuh a mek. Weh yuh mean joke, bredda? See, call up pon mi phone, bredda. Man call mi, bredda. See, call mi, bredda. Bredda, too much people a call up mi name, bredda. Every minute mi see Judith dem a call up mi name, bredda, cause dem hear wah gwaan and di story a spread out. Bredda, mi cyaan tek dem things, dawg. Mi 35,000 man a carry come gi mi, yuh know, dawg. Yuh kill di man, yute. A lie bwoy yuh tell, daddy, cause which 35,000 come? Mi check him pocket and nothing nuh inna dat. A lie him a tell. Him broke. Yuh hear? Feel like a chat things, yute. Weh yuh talk bout? But, dawg. Bredda, yuh see all yuh mek all dis happen to mi, yuh know, yute. Bredda, true yuh mi broke God, yuh know, yute. Yo, bredda, what kind of style, true yuh mi broke God, yuh know, yute. So, dawg, yuh know wah a go gwaan now, yute? Wah a go gwaan? Wah a go gwaan? Gi mi mi 35,000, cause man a fall in mi money. Wah fi get 35,000? Bwoy. Just bring mi a friend, dawg. Get 35 out of dis. Yuh touch mi rate, yuh know, yute. Weh yuh woman deh? Weh man deh forward di money a while ago, yuh tek him man life, dawg. Bredda, mi seh man nuh have no money, bwoy. Yuh nuh hear, yuh nuh hear wah mi a seh, yute. Mi rate as a G, mi tell yuh real thing. Mi check him pocket dem. Mi check him whole a him pocket dem. Bwoy nuh have no money. Yuh hear? Bredda, yuh come tell bout mi fi get 35,000. Nuh fi yuh money, yute, nuh fi yuh hand put money inna. Alright, alright. Bredda, true mi rate yuh, yuh know, yute, dat mi a mek yuh know, yuh know, bredda. True mi rate yuh, yute. Stop do dem sitting deh, bredda. Weh yuh woman deh, yute? Come on, talk to yuh woman too, yuh know. Him a sleep, him a sleep. Him a sleep? Mi sorry, man. Mi sorry. Mi sorry bout dat, man. How are you, bro? Yuh know things set, man. But seh a bwoy, mi rate from morning, yuh know, bredda. Yuh a come tell mi bout, I'm fi gi yuh money. And a mi a try get back di ting dem, organize di shit. Man. Sorry bout dat. Bro, nuh do dat again, yuh know, man. Fi tell yuh matter of fact right now, a sister mi a go find. Yo, nuh bother wid dat, bro. Yo, easy. Dat mi mek yuh know. No, no. Yeah, yuh reach to di end a di movie. Yeah. Unu look out fi part 3. It's coming next week. If unu nuh go inna di comment section yet, mi want unu go down deh and comment unu best opinion bout di movie. Unu know mi always like unu best opinion. And mi want unu go over to Empress Anaya Vevo channel and do it right. Yuh hear? Yuh hear? See unu inna part 3. Other movie weh deh pon di screen. Wake up, my youth. Get up, man. Yuh love sleep so, man. How yuh deal? Well, How yuh deal? Yeah. So yuh tired so, man. Like yuh run di road at night time. Security work, yuh know. Mi know. So my time, mi know seh yuh work inna day too, so when yuh work inna day, yuh must can sleep at night. Eh, but differently. Mi deh pon, mi deh, man, and seh mi a come gi yuh one check, youth, 'cause yuh know seh mi always can reach wid yuh as a G, so mi seh, youth, mi a come reason wid yuh now, yuh see mi? Yeah. So, yuh know seh from mi did get hurt di time and ting, mi neva pree no relationship wid nobody. Mi just did have pure woman and ting. Yuh see mi? But now, mi a look pon yuh and mi a seh, yo, mi cyaan live di life deh. Although mi have money, but it a cost mi. Yuh see mi? So right now, mi feel like seh mi woulda want somebody serious fi settle down wid. Yuh understand? But mi even can mek dem run mi business. Yuh understand? Yeah, all mi house. Yuh know, mi can send dem go do mi business. No, dem hear dat thing, but yuh see when yuh have money, girl a go just want yuh fi yuh money, youth. No, dat mi a try fi seh. It a go hard fi yuh get a woman right now, mi a tell yuh. Dat mi a try fi seh. 'Cause girl a go seh, "Boy, yuh money, just tek some a mi money and cut." Yuh see it? And a dat mi nuh want. Mi want somebody weh nuh want mi fi weh mi have. 'Cause yuh know seh mi have mi bar. Yeah, just want yuh fi yuh. Yeah, mi have mi bar already. Yuh understand? And mi have mi car. Yeah. Yuh understand? And mi have mi yard. So, mi nuh short a nothing. Yeah. Yuh see mi? 'Cause mi a grow now, mi a big man now, yuh know. Mi want a youth. Yuh see mi? Mi cyaan just a live out deh so and have a youth fi can come own mi tings dem. Yuh understand? If mi dead a morning, yuh know. Nobody nuh know what happen. And dat, if mi dead a morning, or one bag a woman a come a cuss seh, yo, wah fi dem, a dem. No, no, family a go cuss. Yeah, but by end a di day, woman a go cuss too. Yuh see mi? So mi want mi youth, and mi youth fi have a bigger talk. So, True. Mi did have one likkle idea still, and mi a seh, youth, wonder if mi fi just go on like mi poor and see who mi can catch. It's a good idea, dat. And a whole heap a somebody out deh know seh mi have, yuh know. But yeah, dat, mi tell yuh, yuh woulda haffi get somebody fi run yuh bar, though. Cyaan do dat, man. But through yuh now, yuh hardly deh yah too. Yuh see mi? But see mi bredrin deh, David. David and man. Yeah. Although di dawg inna studio, 'cause mi seh a studio business di dawg deal wid, di dawg mek song and build riddim. But mi know di dawg wi mek it time and deal wid it fi mi, yuh see mi? Feel like woulda link him. But yes, I do. Yuh know seh yuh can link him. Yeah, man, mi know di dawg wi do it fi mi. Yuh know, no girl right deh like dis bout di place, yuh know. Boy, mi nuh have eyes pon none so far. Yuh see mi? Nuh worry, mi deh, yuh know. But wait deh. Weh yuh sister deh? Sister? Weh yuh mean my sister? Yuh sister nuh, yuh know mi inna yuh family. Yo. Yuh know mi stay already, G. Memba seh, a through mi heart did broke already, mi did put on yuh love ting, yuh know, seh, a mek it look like seh mi a go manhandle yuh sister, mi nah deal wid her good. Mi cyaan mek yuh get my sister. No, mi know seh yuh cyaan do it, 'cause yuh nuh have her mind. Yuh haffi do dat, yuh know. Mi nah seh yuh cyaan look mi sister, yuh know, but yuh haffi go do dat part. Mi cyaan even put her inna word fi yuh. Yeah, mi skip mi sister. she kinda skeptic in a one way. Yuh understand? Mi nuh know if yuh understand. Mi understand what yuh mean, but she kinda weird one way. Yuh see, she, mi nuh know if she a deh wid yuh, 'cause mi a good friend for a long, long time. And yuh know that. Yuh see, so mi nuh know. So yuh woulda haffi mek a step. If mi go to her now and seh, "Ray, Ray, Ray, mi friend want yuh," she a go look away. Mi nuh know if she woulda want mi know that. Oh. Yuh understand? Okay, okay. But if yuh go to her, she maybe shoulda give a different vibe. Yeah, yeah. Mi get weh yuh a seh still, my bro, so respect seh do it. But yuh can't do that still, 'cause a good girl, she just left college and a good girl, nah tell no lie. Out deh she a look work and something, and she can't get no work. And mi have a bar over deh. Yeah, mi a seh, yuh haffi mek a move. No, mi a link fi mi boy first, and then mi connect up. Yuh a show mi back today, alright? Today. Alright. Mi seh a word, yuh hear? Today, mi a hold a rest up, 'cause Alright. Mi a go work round a coloring book party. Yuh see it? Look how more. Alright, then, mi father. Seh a word. Yeah. Just lock back di grill. Yeah. How deal it? I pray. Bad producer. Bad fi true. Yo, yuh know seh a deh mi deh, mi seh mi a come give yuh one link though. Wah gwaan? Want yuh match some one crime fi mi, yuh see mi? Mi nuh know if yuh available like that. Oh, yeah, please, brother. So yuh know seh mi have a bar already and thing. But one likkle filly mi really like and everything, and mi just want step to her with a different vibes. Yuh see mi? 'Cause mi nuh want step to her like mi have cash. Mi want step to her like mi don't got cash. Yeah, change di style. Yeah, man. So right now, mi woulda want yuh lock off di bar like a yuh own it. Like a fi mi? Yeah, like a fi yuh. Yuh see mi? So when him see mi come, then a just feel like mi is a just a regular man a come buy deh. Yeah. Yuh see mi, but him nuh know. Ah, him a feel man, him a feel seh a mi run it. Right, right. Oh, boy, yuh smart, boy. Believe, man. But yuh know weh go. Fi all dat too, fi mek yuh deh deh and a have time fi mi bar, yuh know seh way, mi put a money towards your business as usual, seh way. So, how long yuh da want mi fi do dat for? Why, mi nuh know. Yuh see, mi would just go and work wid it until it reach weh it fi reach. Yuh get weh mi a seh? Ah, watch out now, mi nuh normally do dis, yuh know, but yuh a fi mi boy like dat, so mi a buss, man. Mi know, man, mi know, man. Alright. So yuh deh pon differently, how everything? Mi deh, go play two balls, di boy taking on mi ankle and something, so I just inna di studio, mi did pree fi deh today, but since I come, mi can't style it like, yuh see mi? So anything I seh a word. So yuh seh yuh a go forward, yuh know? Mi forward, yuh know, man. Ah, forward, yuh know, tek dem. Forward. Alright, my general. So, as you can see, yuh know, seh I eat dis, yeah. Yes, so good, man. Yeah, man, so. Smush dis here, dog. Oh, my God. I seh, yeah, wah gwaan, yuh know seh mi want yuh fi start do yuh work tomorrow. Yuh get weh mi a seh? Yeah. Yeah, because mi want dis between mi and her happen. Mi want everything happen soon as possible. Because mi have one sickness, yuh know. Yuh see mi? Yeah, so mi nah go too go, no, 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 like dat. Yuh see mi, mi nah go too go inna too much details, but it mek mi haffi spend whole heap a money. Mi mean whole heap a money fi do some test, all hundred and odd thousand. Sound like or more than that. Sound like a AIDS. Cook all down di money nuh easy. So anyways, mi really want her, yuh see mi? Because, yuh see, if mi have her, yuh see mi, mi married her, and mi want can have yuh. So mi married her, if something do mi a morning, di place woulda belong to she and yuh. Mi get weh yuh a seh. Get weh mi a seh? But pray dis, only can depend pon one girl, so portion of people like yuh back. Well, if yuh put all yuh egg inna one basket, yuh can't pray some of dat. Mi get weh yuh a seh, but yuh know, but sometimes yuh haffi try. When yuh fail, yuh haffi try again, so. Show yuh around and go on. If yuh want ground, yuh can share ground too. Yuh can that one. Question. Yuh know seh I sink right deh so. Yeah, so when a customer come, watch out everything. Yeah, yuh can throw out di rum and dis and dem ting deh. Yeah. So bill wid one weh wi have deh so, di price and everything. Yeah. Everything wi sell cheap as usual too. So now wi have some likkle snack deh as well. Yuh understand? If people nuh want no cup, wi have di glass dem over deh so. Yeah. Can show di champagne dem and everything. Yeah, style. Yeah, man. So, go check out. I said inna night too. That will light screen, color, color, color. Yes, and I go like your child, son. Yeah, man. Alright. So, So we have the pool cue. Yeah, but mi kinda take out the table, pool table. Yes, because it kinda making a crowd, so. What mi a go do, I go fix up over here so and try fi put it over there so people can play it so. But for now, mi take out it and put it in a storeroom. Alright. So tomorrow, bar can open 9 o'clock. You see mi? 9 o'clock. Yeah. 9 morning. Yeah, or 10 o'clock. Yeah. 'Cause you know you have some people who jump out from early, so you know I go, we connect up tomorrow. And as mi seh, you know, your money, the govern, you know, mi invest in your music production. Yeah, man, pray, man. One Left Records, big up yourself, yeah? Fully, fully. Alright. You sleep too much, man. A second time father, you a sleep, you know. Yo, I'm there, man. Mi link yuh dog already, you know. What's the fuck? You just left here. Yeah. Link him and tell him wah a gwaan. So basically, tell him seh we want to start tomorrow. You know, we want to start doing it tomorrow. You see mi, mi and him make a deal weh mi a go invest in a studio business. You understand? Oh, David. Yeah, man, David mi a talk, man. Oh. So, good deal that, man. How fi yuh sister thing gwaan now? 'Cause mi done get one thing already, you know, so how fi yuh sister thing gwaan? You did seh you want somebody a bar fi work. Right, but a nuh mi she a go talk to. A David. So we set it already. Alright. Mi can tell her about the work, 'cause she want a work, you know, right? Yeah. Mi tell her about the work. But you see, from mi tell her about the work and she come over there, mi can't involve myself in nothing more. You see it? Get where. 'Cause mi nuh want she go think seh a mi a set her up pon you. You know what I mean? I get weh yuh seh, man. I mean, understand. I mean, I go. No, this ain't no, 'cause we a forward front all the time. You see it? So we can tell her about the work. She supposed to come here any minute now. You see it? So you want fi cut then? You want fi cut 'cause you don't want she come see mi? No, no. 'Cause she done know seh mi and yuh a friend already still. She, about a long time she nuh see mi and yuh link. Oh, okay. 'Cause you must say you got a friend already. You see it, so that she nuh too deh and she go a college, so she nuh too see a link, you see it. But she know seh yuh a my link still. You see it, mi a go. Yeah, mi number, so just do it and show mi, you see mi? Maybe today she go over there, you know, youth over there. No, as mi seh, tomorrow mi tell the youth. So she can forward tomorrow, 9 or 10 o'clock, and that mi a try to tell her, so just talk to her. Yeah, man. No. Mi a carry go over there. Yeah, you carry go over there. And talk like a Davi yuh a talk to. Alright. Behind everything, you know, seh a mi a the big one. Ah, yeah. You see mi, so big up yourself. Yeah, you know, mi a hear seh you sick. Yeah, mi have a little sickness. Tell mi how a gwaan. Boy, you know, so mi tell you the truth. So mi a go through some little depression other day, you see mi, so. But when you ready still, mi nah too pressure you still. You know seh I'm dog already, you make mi know. A whole heap a money mek mi have to spend, and that's why mi a go fly out soon too. So other day mi did a fly out. Fly out a day. Yeah. One a the time mi did fly out. A three time I fly out, you know. One a the time I fly out go on a vacation. Oh. You see mi? And the other time, the other two time dem, a some test mi did go do over there and it cost mi one bag of money. You see mi? So, that a one a the other thing mi kinda a search all and seh, yo, mi can't mek nothing do mi, and mi nuh have a youth. True. You see mi? Alright, then tomorrow. Yeah, man. When you go over there, mi text you. Yeah, man, no problem. Alright. I hold that bit, yeah, man. Okay. Hey, bro. Yo. Come here. Wagwan. You know that? Hey, bro, she me. How long from morning seh yuh come check mi? How long? Hello, mi did get caught up inna some stuff, so yuh have to just understand that. Oh, anyway, still, I want work, I want bar work, mi nuh know if yuh want do bar work, but yuh know, any little thing mi hear bout, mi brother, mi always call and ask yuh if yuh want. Well, to be honest, I know seh mi nuh really like dem type of job deh because things can go wrong and mi nuh really like hungry people money. Yuh understand? No. So, next thing. How yuh go do accounting and yuh nuh like hungry people money? Yuh nuh understand. Bar work different. Nuff things go on a bar. True. People get shoot up a bar and dem seh, mi nuh want no loose shot come catch mi. True, mi understand. But Mi nah do nothing now still, and mi really need a work, and mi need fi mek some money, so. Yeah, dat mi waan hear, 'cause mi know yuh want di money. Yuh understand? But mi have a link wid di person, di person show mi dis morning. Mi ask a question, a one safe area, di place nice? Yeah, man, a safe area, but yuh know seh yuh a mi sister, no bwoy cyaan deal wid it certain and certain way. Yeah, what God? Well, yeah, mi a seh, no, man. Yuh want di work? Yeah, mi tek di work. Alright, so, and it depends how much dem a pay too. Weh yuh seh Jumpy? Listen when mi done talk now. A nuh Jumpy, but mi haffi know how much dem a pay, 'cause relax. If I never want good work, weh a pay good, bar work pay good. And every bar, and every bar work pay good. Dis a one a pay good. Oh, den a dat mi waan hear. Gosh. So how much dem pay? Mi know yuh learn that. Weh yuh go college? But mi ask a question now. How much? Mi done explain now. But yuh tapping and seh yuh nah seh nothing. Because yuh don't have, mi just cannot gree. Mi cyaan gree fi Yeah, alright, hear weh mi a do. Tomorrow, yuh come check mi tomorrow and we go over di place together, alright? Look here. Mi ask yuh a question, mi nuh waan waste mi time go over there, yuh understand? Just tell mi how much, if yuh know how much money dem a pay, just tell mi from now. Yeah, example, yuh know, 30 a week. Oh, 30. That's all. And dem can give more. So mi just sidung inna di bar, right, and just sell, that's all. Yeah, sell rum. Mi get day off? Mi nuh know yet, yuh haffi figure out dat when mi go tomorrow. But yeah, most likely yuh haffi get day off. Okay. So, just check mi a morning. Grill deh lock? No. Come on, brother, 'cause from morning. So wait, dem told mi go put up. Come on. No, mi haffi carry yuh go a di place. Yeah, come on. Man, yuh talk kinda style dat, man. Kinda style? Yeah, mi know kinda style. But mi and yuh have one conversation yesterday. And mi tell yuh 9 o'clock. Or 10. No, mi seh 9 or 10. And now it's 10:50. Call 11 o'clock. Suppose di girl walk in now. Or before yuh bar so early, bad man. No. The earliest bar of my No, listen, man. A my bar. So mi a tell yuh fi pretend like a fi yuh a go gwaan like yuh waan tell mi. But mi haffi learn di role. Because boss, mi haffi come when mi feel like a boss and pretend mi haffi practice. Listen, listen. Nuh true yuh a mi bredrin. Nuh ramp wid mi business. And mi can get somebody else right now. So nuh come talk like seh yuh a tell mi how fi do my thing. 'Cause mi can just mek yuh walk out deh so right now. And mi get somebody different. So if mi come 11 o'clock, what time yuh expect mi fi left? If mi come 10 o'clock, what time yuh expect mi fi left? Ask yuh one question. Mi a beg yuh fi do it? A yuh link mi, yuh know? No, but mi nah beg yuh. By end a di day, yuh a get something out a it. So a nuh like yuh a do dis fi free. And if yuh nuh waan mi invest inna yuh business, mi can just give yuh di raw cash and yuh do weh yuh waan do. So don't mek it look like mi a beg yuh. Yuh understand? 'Cause mi a spend mi money. Yuh understand? So just work wid mi. Yuh get mi? A seh, if yuh nah do it, tell mi. If yuh cyaan manage it, yuh tell mi. Don't waste mi time. If mi come 9 o'clock, what time? Alright, watch out now. Mi done after dat. Done after dat. Mi done mek one time tea already, and yuh a go work wid di time. So right now, we a go start off dis one. So hear wah a gwaan now. Mi a mek yuh talk to her. So basically, unu willing fi give her 20,000 a week. Yuh get wah mi a seh? How much day off? She can get two day off. Yeah, mad, man. Or she can get one pon Sundays alone. Yuh get mi a seh? 'Cause, yeah, mi cyaan give her two fi true, 'cause yuh know. But if she have something important fi deal and she a go come late, mi nuh have no problem. She can do weh she a do and forward. Yuh understand? And di bar can open from 10 o'clock. Yuh understand? And it can close 11 inna di night. And if she do extra hours over dat, pay her fi dat. Yuh understand wah mi a seh? Yeah. So, yuh haffi just do it right. 'Cause one bredrin text mi and seh dem sue forward any moment now. So yuh know mi haffi go move out. So yuh haffi do it right. So yeah, yuh a come here and pretend like yuh a buy something. Right. So just do weh yuh haffi do. Do dat, mi a deh already. Alright. Yuh know, that's no, where yuh put di key? Mi have di key, man. Just do weh mi tell yuh fi do. Mi have di key. Just do weh mi tell yuh fi do. Yo, General. Good day. Hello. Hello. That's fine, man. That's fine. Yeah, that's fine. So what's up? Here. She and mi sister, she did a tell about seh want di work and stuff like that. Just explain to her what she a go do. Alright, so. And the payment. Normally, Miss, alright, first things first, my name is Carlton Hill, but everybody just call me David. Okay. You can refer to me as Mr. Hill. Alright, Mr. Hill. Alright. Normally, I conduct an interview, so just tell me a little about yourself, like, where you're from, where your interests, all of that. You know him, right? Good bredrin. Yeah, they know from a company. No, just explain yourself to man, man. Man seh, why yuh nuh know yuh? Yuh know what I mean? Well, I come from Riddles, right? And my name is Brittany Greenwood, and listen, I'm a very nice person. Yeah, she very nice and she kind. The man a talk to me, not you. Alright, so Miss Greenwood, like, fi hear all that. Matter of fact, yuh don't like your career, 'cause from my boy talk to yuh, but mi just sit down and see how yuh stay, if yuh miserable or what. Tell her the payment, actually. So step on the payment, so. Yeah. No, people deh pon work life and deh pon the payment. Yeah, man, I can work. Anyway, alright. Normally, we start off with 15 grand a week, but depends on how yuh work, it can move up to 20. I don't know seh tips a go deh, but probably if yuh do overtime, yuh can get overtime pay the same. Overtime pay one times five. You know, you can work up to like 20,000. Oh. Just like example. Alright, so, so normally, if yuh just a start out, yuh get one day off, yuh get to choose a day off. You know, if yuh have something important to do, yuh know, like when people late, but just call mi ahead of time and seh, yo, Ray, yuh know, seh, one emergency, or just link mi and mek mi know what a gwaan. Then mi seh, can know how to proceed. So when yuh could be able to start? Anytime I'm ready. Yuh start today. Yeah, no. You know, like, it's time mi a talk with the man and yuh a talk same. No, because mi a go, mi nah go over here, mi nah drive, brand new thing, so yuh have to start today. Okay. So, general, mi a go pon the road, you know, so. Alright, so come on, Miss Greenwood, let mi show yuh the place. But this way, man, I say, I do, yeah. Alright. Yeah, I remember yuh nuh come, no man. Right? That's right. So, mi ask yuh a question. Let mi ask yuh nothing, yeah, man. Yeah, later then, yeah? Just call mi when yuh ready. Alright, bye. Bye. So, basically, this a fridge. As you can see. Yeah, man, see the price right here. Yuh know bartending work before? Well, once. Alright, yuh probably have an idea what a gwaan. Now, special, yeah, three grades. Special a white rum and brew. You see mi? Yeah. So, look a bit inna cup, see cup deh now. Yuh go full this. This special. Show this. Show yuh cup. Boom, pan. Sing it. All that price in there, so. My number is 3826111. You see mi? Yes. Yuh can just ring mi anytime if yuh have no queries. So the camera deh, in case yuh have no problem or anything whatsoever, camera deh right deh, so in case somebody come in and body up or nothing, just cooperate with them and from them on the camera. So have a nice day, yeah? You have my number, sure? Yeah. Alright, come. Alright. General, how you doing? Oh, I pray yuh deh. Blessings, man. Big up yourself there. Yeah, man, this is my number one customer. Oh, you have a new bartender? Yeah. Blessings. I'm there. Take care of you, yeah. Brittany, okay, nice to meet you. Nice to meet you. Yeah, man, so just check in the place and do bartender work. Just a while ago, first customer. Okay, fi real, man. So, yeah, just a pass through as usual, 'cause mi always forward deh so and come check mi general, you know. Okay. Sometimes mi always forward and get a special or thing, you know, 'cause mi nuh have it like that, but anytime mi see mi friend dem have business, try seh, yeah, so just give mi a special, please and thanks. A special. Yeah, man, yuh can put water pon it, 'cause mi can't really afford the boom part. Alright. Yeah. Yeah, man, so mi nuh really want yuh seh mi a police still, you know. But a where yuh come from? Red Hills. Red Hills. Okay, Red Hills a good place, you know. Hello. So nice people always come from Red Hills and it look like yuh a one a dem. Yeah, man. So yuh like down here so far? Yeah, honestly. It's alright. Yeah, man, that's good, man. So how long yuh come down here? Or yuh just come down here today fi work? Just come down here, do work. And my brother did bring mi, and him gone. Oh, okay, okay. Yeah. So, yuh mind if I ask your age? My age? Well, I'm 21. 21. Mm-hmm. Rate your vibes, you have a nice personality, you understand? Thank you. I know. Mi normally come every day still, but yuh a go mek mi live yah so like mi nah know yard. Yuh know, 'cause mi just like how yuh black and nice and everything. Thank you. Yeah, man, yuh blackness nuh mek yuh ugly, mek yuh cute. That's right. Yeah, man, so, as mi did tell yuh mi name already still. Yuh remember mi name, right? No. A joke, yeah. A joke, man, weh yuh name, man? Is a hard-working man, yuh know. Do mi likkle farming and thing. Yuh understand? But a somebody mi work for still. So mi must get pay pon di weekend deh, yuh know. So mi always have one bill here still, so yuh a go put this pon mi bill. Alright. Mi always pay him pon di weekend. Can call him too if anything and him will tell yuh too. 'Cause yuh know, sometimes yuh haffi mek sure yuh hear from yuh boss. Oh, for real. So, nice meeting you, Nice Brittany. And I will surely come here again and look by your face again. Alright. I like to get a number still, but I don't know if mi a rush it. I don't know if yuh want give mi now or next time. Next time. Next time, oh, okay. Mi nah no problem with that, 'cause mi seh mi nah really rush it, okay? Alright. Alright, so big up yuhself again. If yuh want text, yuh can put it pon yuh bill too, and seh yuh can write, yuh know. I'm okay. You sure? I appreciate you. I understand. No, man, yuh can take anything and put it pon mi bill, man. Yuh can call yuh boss and tell him, 'cause mi seh I'm a regular customer. You're a regular customer. As I said before, you don't really have it like that, and I don't want to pressure you. The money weh yuh go use and pay for the drink for me, you coulda use that and do something else for yourself. So, I'm okay. Like, yuh have conscience, but a mi a tell yuh fi do it, man. A never yuh ask mi, a mi a tell yuh fi do it. So text anything yuh want. I'll take a water. No, man, weh yuh a do with water? Drink. A water deh a pipe deh, so yuh can get water, man. No, man. So yuh have Supplejain, yuh have Arizona. Yuh take one a dem, man. But a that mi want, water. Okay, no problem. From that yuh want, yuh take it and put it pon yuh bill. If yuh feel hungry and want nice and cheese, then we can. You understand? Alright, so nice meeting you here. Nice meeting you. Brittany. Yeah. Alright. Call the girl, yeah. Number ready. Hello. Hey, what's up? Weh yuh a do, girl? Girl, mi deh up and mi hear from yuh. Yuh good? Of course mi good. That yuh don't even know seh mi get a job. Hey, so it work, but mi nuh even know seh yuh come back from college. Weh yuh mean? Yeah, girl, mi come back good while now and mi get a work, a bar work. So gwaan good so far. Mi alone deh. Weh yuh seh? Yuh nah move right then. Weh yuh mean by mi nah move right? And yuh come again and link mi, girl. Look here, mi did get caught up inna a whole heap a things. Yuh see mi, so mi not even did find time fi call nobody. Tell mi a which part, mi a go tell everything when mi see yuh. Tell mi a which part. Alright, mi a send yuh a location, yuh come link mi. Alright, active. Alright. Hello. What's going on? Oh, what's going on, me? Mi have yuh. What happening for what? Mi waan cuss yuh out. When mi get over, this a nice place, yeah. Till dem mi get through the place, girl. Yuh come so dem take it off. Right, this one. So, give mi a little hug, man. Let mi touch you, man. Mi deh here going easy. How long from yuh come now? Not really long. So how yuh like the work so far? Yuh meet no little spoogie? No, girl, today first day. Find nobody so fast, no, sir. They are going to take it easy. A one customer mi get so far. From morning. Mi see. But mi seh yuh a nice girl inna yuh place, so yuh place soon get crowded and yuh look good, so mi know one a dem man a soon take set pon yuh. Just memba mi when yuh buss. Aye, if dem won't get mi. So wah gwaan fi yuh? Girl, mi deh seh deh, single and stress out and everything, seh deh, yuh know, gwaan fi mi. So wah gwaan fi work and dem stuff, deh nuh job? Yeah, deh look work, seh deh, but sure. Housekeeping? Mm-hmm. Dem a pay yuh good? Slow season, girl, slow season. Rough pon your side, mi nah tell no lie. But dem a hold dem still. But dem must a pay all good, 'cause upgrade dem a pay good enough. So dem must a Hello, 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 man. What period? I'm here. Check, go and check on the business. How dem going? Everything a go good. Boss, it's my friend. Hello. Nice to meet you. Oh, so everything, you get no sale from Diamond Legon? No, only one customer. Oh, well, give me a 2 seconds. I'm just sitting at the front. Soon go there. Like, yeah. I guess I'll go. Alright. No disrespect. I know seh first, but yuh know seh normally we don't really like your friend thing in the bar though. Like, Oh. No disrespect, but yuh know, yuh kinda focus on the business. I mean, I seh through a kinda first day, we just wanna make sure certain things in order. 'Cause as I can see, the place not too hot right now. Oh, I understand. So, I put in some work behind the scenes to get everything up. So that's why I go and practice to focus. 'Cause believe mi seh within 1 month time, work go killer. But tip go killer too. Yeah. But I just still want to know which part of this, that's all. No problem, I understand. You can go and do it, you know, but I not no more your practice. Please, yeah, no disrespect. Alright. Alright, mi a go just pick up myself here. Alright, I'm going back. Alright. What was that all about? No, that's something about. That's like it. Or something like that. Something about. Okay. Yeah. So as we were saying, mi a forget mi train of thought, girl. The man just come soft with him soft face, him face turn up and look so neat, so. I'm pretty sure we did reach. We did reach one of the asks about the payment. Yeah, girl. Yeah. Yeah, seh yuh must get good little pay, 'cause the people can now upgrade. Well, I'm telling you, seh mi I get 15 for now. I'm getting the 1 day off. We can choose any day of the week, and also when time I start work more, I think it go up to 20, and if we do no over shift, we get more money, and also tip included in that and stuff. Okay, man. Mi know yuh will make it because yuh get mad tip. Yuh get mad ass tip. I know that for sure. And I tell you, the man dem more take set for you, girl. It's a good look. A nice little ends. I like the ends. Yeah, and it nice. And it calm and everything. Never nice or Nice, you know. You offer in front and, you know, blah, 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 blah. For real. Yeah. Yes, most of the top people on this place. I was just about to say, you know, look, straight now come here. As I can see, the big things. Like, we can't afford them the same thing. Really, have to meet all the top people like this, girl. Nah. Yeah, so. Where the pan for you? Alright, this a girl. Mi, girl, mi go bathe and come back and something. If you like, want come here, come look my nice man. Yeah. Alright then. Bathe and come back and, you know, girl, I don't want to come back. But alright. Yourself, we still have you, catch that call, and I just reach. Alright then, later. Bye, friend. Bye. If you want a woman, see me, that's me. General. You know seh, you know, so many time mi forget seh I want key fi over here. Every time mi think it grade, mi lock it grade, you know. A key yuh use. What you mean? Yuh go like seh we nuh good friend. Oh, God, dey mi a seh, yuh give pull. Yeah, man, yuh know seh, yuh nuh know nobody weh want rent one room or so. So, mi nuh really know nobody like that, 'cause yuh know seh mi a man weh antisocial. Yeah, man, if nuh need security friend dem, no, mi carry mi sister over this man, yuh go over there already? Go over there already, mi nah laugh. Remember seh mi have the camera pon mi phone, so mi see when yuh walk in, mi see every talking. Oh. Yuh remember that? Yeah, so wah gwaan? Over there, well, the vibes that she a give mi, she look like she will talk to mi. Like she nah give mi no funny vibes, like no attitude. She a talk to mi, although mi nuh reach nowhere yet. But still gwaan, because mi sister is very tricky, you know. Yeah, mi a seh, mi nuh reach nowhere yet. She will make you feel comfortable and then at the end of the day, she just seh, and mi still go back to weh mi just seh, mi nuh reach nowhere yet. Exactly. 'Cause mi just go there and mi just ask her for her number. I'm tell her, mi seh to her, mi ask her seh if mi can get her number or when mi come back one other time, and she seh one other time. So mi nah really rush it. Mi a rush it, but mi haffi just do mi thing slowly, seh the way. Mi rate her vibe still, as mi seh. Yuh see, mi all over there, mi all tell her seh mi a take one shot a rum pon mi bill and thing. Mi tell her fi tell bossy. But you know, it still. So mi just a come give her update and tell her wah gwaan still, yuh see mi? Well, mi deh, man. 'Cause, you know, so come weh yuh a go pon di work? Yeah, man, mi a go pon di work. Nah, work inna di day. So, how mi manage nuh come see yuh a sleep? Like how I want fi a text. Just call mi, man. Yeah, I go go on. I'll give you an idea. Yeah. Yuh can go over deh and carry lunch go give her. That would have been. So, no, man, mi have everything in plan. Yeah. Just a start and mi just kick off. Yeah, mi just a give her idea still. Just see she realize seh, oh, a bwoy, I know seh like that bwoy like mi, that carry lunch for mi. Worry yuhself, no, man. Really. I go give her a lunch tomorrow morning. Nuh worry yuhself. Alright. Yo. But mi still got fi ask yuh still. Yuh trust David? Yeah, man, mi trust him, man. Mi nuh trust people, yuh know. But mi have one likkle trust fi him. Him can't really ramp wid mi business, yuh know. Oh, mi just seh, yuh see mi, cause mi have mi camera. Cause it deh pon mi mind from when fi ask yuh. And yesterday, ask yuh if yuh trust David. Yuh understand? Because if yuh put a man inna yuh business, man, anything can happen. Listen now. Yuh understand? Yuh know mi nuh like di police business, yuh know. But remember seh, man, yuh have a license fi firearm. Right, mi have a license fi firearm. And two, mi not even like di violence. Mi just mek di police dem deal wid it as well, but mi nuh really like police. Yuh see mi? So we deh still. Mi camera active, man. Mi always a look pon mi camera. Alright. Yuh see mi? And yuh know seh all mi yard camera up too. Big up yuhself again, yuh hear? Alright, just do it right, man. Like if yuh deh pon di mission. Yeah, man, we deh pon di mission. Man fi di mission. Alright. Alright. Yuh soon call mi back. Mi a do something. Yuh hear? Alright. Give mi a minute deh, 1 minute. Alright. Unu just nuh talk, wait, wait, mi a do something, mi a do something, mi a do something. Hello. Hello. Morning. What's up? I am here. I got like a busy man. How yuh reach so late? No, because mi did tired yesterday. Mi not, alright, mi be honest. Mi did tired and end up a wake late and mi have a lot of things to deal with and mi coulda call yuh. Alright, I understand. Just please call mi next time. Yuh see mi? Cause when yuh come mi bar, when somebody come and yuh have serve and seh. Which mi nuh have a problem wid, yuh know, but just let mi know what want so we can kinda arrange some schedule. Alright. So yuh seh yuh active fi today or yuh still tired? No, active. Alright. Yeah. Everything good then? Everything good. Take care of yourself. Yeah. Keep your fire, so. Alright. Hello. Good morning. Morning. How are you doing this morning? I'm doing fine. Mi do something still, man, mi mek one mistake. Mi just hope yuh good still. No, no, yeah. Buy one food fi yuh and breakfast. Hope yuh eat brown stew with chicken. That's my favorite. Yeah. Oh my God. Mi a work wid mi mind still. 'Cause mi go in and mi see curry chicken and mi see salt mackerel and thing, and mi a seh, no, so mi feel like a brown stew and mi get di brown stew. So, it work. Mi nuh normally tek things from people, yuh know, but mi think I take this one. Thanks. Yeah, man. So, how was yesterday? Your first time? It was okay, to be honest. Nice place, nice environment and stuff there. Nice people. A yuh bredda yuh stay wid or yuh rent somewhere here or something? I stay with my brother. Okay, okay then. So what time yuh reach home last night? I think I reach home 9 o'clock. 9, 8:39. Yeah. Yuh seh yuh did eat already or, I don't know? No, mi nuh eat nothing yet. Yuh eat already? Mi good, man. Nuh worry bout mi. Thanks fi ask mi still, but yuh know mi a survivor. Yuh understand? Mi just waan mek sure seh yuh good. Yuh understand? A pon di work mi a go still, and mi just seh mi a mek a likkle pass through. Oh, mi a come and just come sit down. Yeah, man, no problem. Come with something still. Still, I hope mi nuh get turned down. Like when I go meet a place and enter. Embassy. Yeah, man. Ask mi, ask yuh fi yuh number now still, 'cause dat good if mi coulda call yuh and ting, yuh know, mi woulda really appreciate dat. Well, mi is a lady of my words still, I stay true to my words because mi did seh before, when I come next time, I'ma give yuh some. Just No problem. Put your number in this. Alright, no problem. Alright. Yeah, okay. Oh, I see people dem next door talk. And I wonder who yuh. So I hope yuh have a wonderful day still. As mi seh, upon di work mi a go, mi just seh mi a make sure seh mi carry breakfast come give yuh. Yuh understand? Oh, I understand. So, can just text mi if anything. Mi give place back a pass through when mi come from work. Yuh understand? So, have a wonderful day. Same to you. Miss Brittany. Same to you. Alright, like your smile. Thanks. Take it easy. Alright, later. Yeah. So how yuh do dem part yah? No, what happen? Why yuh cry? Yeah, mi friend seh mi sitting deh. Oh. Mi know one little shortcut, so mi rent one place over in next door over deh, so from di next road. Oh, come here, wonder, mi a seh yuh a strange one, mi expect to see yuh so. Yeah, so what happen? Yuh alright? A long time mi nuh see yuh. Mi always just admire how yuh hard working and something, yuh know, keep it up. Thanks, man. A likkle break mi deh yah a tek. Yeah, 'cause mi a seh down a bar yuh fi deh. A just one break mi a tek and a go and look out. What deh gwaan wid yuh? Mi deh, mi a look fi mi friend, but mi really like yuh still, yuh know. Mi? And mi fi a par, mi fi di overseas bar, make sure seh everything alright, yuh know. Alright, mama, hear weh mi a seh. No disrespect, but yuh know seh a friend mi have mi eye dem pon though, yuh see mi? Like, girl, she dark skin, and yuh see how she just nice and dreamy. Yeah, all a dat mi like. So, mi wouldn't mind y'all can put in a word fi mi or something like dat. Mi can give yuh a ting just di same. Weh yuh seh bout dat? My friend just not too long finish college, and mi know she, more than likely she have a, last time mi check, she have a likkle man weh she a talk to. So, mi tell her seh a mi yuh fi deh par wid right now because mi can help yuh out in yuh business 'cause mi hard working just di same and mi can put mi two cents and make sure seh yuh ting upgrade. So, anyways, as mi seh, she have a likkle man, so. Dat nuh matter, mi still, yuh know. Anything mi want, mi normally get. Well, yuh can't seh mi never warn yuh, yuh know. She have her likkle man and Ray Ray, so yuh must know. Yuh can't seh mi never seh nothing to yuh. Have a good day. What the girl don't keep talking? No, stop. Oh, God. Come on, man, talk to your girl. Come on in and sexy body. You can't listen to me now. Come, come. You can't stay where I'm married now. Girl, I nice, you get on the front page, the man in the street seh, yeah. Good body girl deh. Tits and stuff. Yeah, I'm cool, so. Just keep it Tuesday. Yeah. I'm tired. Come here, drama. You know what I must say, girl. Yeah. Mi nuh get fi come back, girl, because that, you remember that likkle man dem mi did a talk to? Yeah. Yeah, bwoy come and tek mi out pon a likkle date and something, something, girl, so. A better gwaan. Yeah. But anyway, the funny, how bar a gwaan, something, something. It a gwaan good. Mi like it so far, mi not gonna lie. Yeah, mi seh I put on weight like a likkle bar work, really. But anyways, such man a look here, Fancy. Mi know yuh flirt wid it, 'cause yuh look dry eye. No, girl. No, at all. Mi nah look this way, yuh see mi. Mi nah look that way. 'Cause I would look like a one dirty boss. Yuh look like a one dirty boss, now I'm gonna say, look like a good somebody at all. So the honest truth, yuh never put no argument to mi yet, so mi can't say. Enough a dem boss, dem nuh want nobody, girl. The bartender come and same thing. So, no, yuh a tough girl still, so just go and normal out. So yuh try to say, like, for example, mi look, mi nuh look you. No, nuh talk to him. A dirty man, nuh talk to him, girl, a dirty man. Just do yuh work and just do weh yuh a do. Go talk to him. Yuh talk like yuh know nuff bout him man, so, but mi nah seh nothing. Anyways, go and work with that. Girl, just go talk to him, girl. Don't want to come fi work. No bed scene. And she said, if yuh can't feel people, yuh nuh good somebody, girl. Okay. Focus pon yuh work, man. Dem come here and like yuh and something. Alright. Anyways, dem go come box up some things from around my house. So, I'm not my house. You with my friend. Alright then, later. Big up yuhself, yeah? You too. Yeah, to come buy one drink. But not come a dry hands, so. Yuh here turn back fi one? Girl, yuh know seh yuh follow mi tell seh mi nuh have no money. So yuh see mi want some cheap clothes dem. Oh, yuh fi buy more water, buy more water. Yeah, I get tip. Mi know di tip dem up. Pay it. I mean, I get, I get tip. Di tip money done, girl. Yuh must have to buy things. You know? Right, too awful. Yo, Magati. Hold on, hold on, hold on. Magati. Son, not tonight, yo. Where we a come from with wheelbarrow? Yuh know seh some breadfruit mi just pick down a mi place deh and go sell, 'cause nothing nah too gwaan, yuh know. And right now, mi nuh even waan carry one back this, yuh know. A sell more, sell this, a too, yuh know, no, no, coulda sell this. My dash that way, dog. Tell her about gwaan. Bro, nothing nah gwaan, yuh know. Mi a seh, no, bro. It come like we alright, man, 'cause mi a craft up one plan inna mi brain box right now. Tell her wah gwaan. Yuh know seh mi get one bar fi run off. But mi nah get no money out deh. Yuh get one bar fi run off? One a mi rich nigga dem, mi dog seh him soon dead. Like him a AIDS, but him nah tell mi seh a dat. Mi a assume seh a AIDS though, yuh see mi? 'Cause yuh know, man, a some weird nigga. But hear wah gwaan. Bwoy gi mi a bar fi run off, yuh see mi? Him a gi mi a likkle thing still, yuh know, but compared to weh him a mek, baby money, and mi nuh deh pon dat. So hear wah gwaan. Mi waan mi and yuh fi rob di bar. Yuh see like how mi a run off it. Mi waan yuh just portal, do it stick up. So, bro, all cuss too bad word offa di girl. Hear wah gwaan now. A bare money inna di bar. So yuh all tek a 50, mi all tek a 50. Everything is nice, everything is right. 'Cause anything we rob, di bwoy can fix back dat, yuh see mi? So, bro, mi a tell yuh seh, mi waan sell some things fi hustle a piece a money, anything bout robbery. Anyways, anything yuh deh pon, 'cause dem seh bro God fi deh pon weh bro God deh pon. Though, dat shoulda borrow leather. Fuck with dat, dat. So, yuh know seh yuh coulda climb breadfruit tree. No, a fi mi link dem climb it. So yuh haffi gi dem a piece a money too. Dem get dat already, man. A wah day, man, yuh know fi mi thing come down, man. See dat, man. So weh yuh seh? Whole heap a money inna di place. Bredda, di bar a mek money like a foolish. 'Cause right now, yuh never deh a pree dem way deh, no, father, right now. Somebody wants, but hustle thing slow, daddy. Bredda, mi myself never a pree dem way deh, but when mi look pon di dog, amount a money man a mek, then him waan come. Seh yuh a mek $1 million. And yuh gi mi $1,000 and seh, "Yo, bwoy, a bare money." Yuh see mi? And a mi a do all di work. Yuh just sit down with yuh big belly, ha, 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 collect my money and all dem sitting deh. Bredda, if mi have a bar, bredda, mi a gi yuh fi run off, bredda. Mi nah buy yuh no one beer, bredda. One case a beer mi a gi yuh, daddy. Mi a show yuh, but so real link do things, bredda. Pree different, yuh see mi? And di bwoy, it come like a one woman mi all waan get to. But mi want di woman too. But yuh see, if him deh a move right, so mi nuh want di woman tree. Everybody can get her, all four. If yuh a next nigga too. Yuh see mi? Boy, man nah move right, dog. Mi girl look good. Girl look great, dog. So mi come rob di bar, bredda, mi nuh haffi go. But mi nuh know bout dat one deh. Mi nuh know bout dat one deh. But nuh kill her, bro. Nuh kill her. No, man, mi nah kill her, man. A wah day, man? Alright. Can't dat, dat if him hold good still, 'cause if him hold nuh good, yuh know seh fi dash him weh, yuh know. Yo, yuh know seh a one sick nigga though, dog. Bro, yuh know seh fi we thing come down, man. Yuh ever listen to weh yuh chat to sometime? Bro, yuh know seh fi we sickness, no doctor can't help out fi we sickness, bredda, 'cause fi we sickness a different thing, bredda. A wah day, man, yuh can rob di bar and sexy girl in deh, we nuh touch him one time. Alright, but here I go. Not even like so. Go out a road, go. Alright, forward, mi a go round a yard. Go plan up everything. Alright, alright. Idiot sick, bredda. Morning. Hi, Fred. How business a go? Huh? How business a go? Okay. Yeah, go to dem, man. Alright, yuh just pick up it. You pick up it. Ah, well. So, I feel alright. Okay. Yuh look nice today, though, man. Yuh want something to drink? No, sir. Oh, yuh want something to eat? Eat already. How, weh yuh a do after yuh lef work? About find a day off. Maybe go with my friend or I'm not sure. Mi could invite yuh pon a likkle date. Date? Yeah, pon a likkle date. Well, no, but look here, yuh a go round corners. Come straight because yuh a talk. Alright, alright. Yuh know seh I like yuh though. Right. Like yuh. Like mi have one likkle crush. Likkle crush. Dat nuh sound like a likkle crush to mi, sound like a big crush, but as, can seh now is, mi cyaan do dat. Mi cyaan inna no form a attachment wid mi boss, or inna no form a relationship, because dat can mash up di business. And next ting, mi nuh want dat, yuh see mi? Mi come here fi work, so mi a go work, collect mi money, go home, that's all. That's my job. My job is not to be with the boss. Jah Jah, alright, mi understand wah yuh a seh, but mi like yuh still, yuh know, yuh seh no double chance. No. Not even fi think bout it. Cyaan think bout dat. Mi done max out dat inna mi brain already. Cyaan do dat. Alright, respect yuh answer, which is same. So nothing nuh change, yeah? Alright, nothing nuh change. Alright, mi a jump back pon yuh. Alright. Big up yuhself. Remember fi call mi if anything. Okay. Alright, Snapper. Hello. Hello, we have to, man. Today a payday, though. Let me see. Oh. Thank you. Oh, yeah, make sure seh, like. Come on. No, seh yuh nah rob mi. Yeah, man. Yeah. All is going well? Yeah. Alright. I'll go back pon di road just di same. So remember, yuh have mi number. No problem, people. Yeah. Take care of yourself, yeah? Alright then, big up. Alright, see ya. Yeah. Wah gwaan? Yeah. This boy deh so. From there, mi never see yuh out there. No, man, a true mi busy up. Yuh know seh mi a work, a watch mi a work wid. Come on, right? Yeah. One day now, but it's the day mi carry come introduce yuh to work. Yuh can notice seh mi nuh come home. Mi nuh even notice, mi nuh come home. So I must notice. A big party, BTR weekend. A watch it, a work back and forth. But we just do, well, mi have something to do other way, you know. Oh, yeah, give mi a money. And mi get it, mi can get it work inna here, so buy mi a beer. Look, mi nah talk bout dat, mi can buy a water. What type of water dem buy? Look here, mi nah. Yuh seh yuh nuh rate mi. Yuh mean mi nuh rate yuh? Yuh brother. Yeah, yeah. Mi nuh like wah gwaan. Wah gwaan? Like, di boss, him a look mi, and mi nuh like dat. Boss. Di youth wid di work. Oh, oh. I mean, mix up the So now my boss. Think a my boss yuh a talk. Mi seh, oh, yuh know my boss. Di youth a look, a look. Him a look yuh. Yes, I know. So yuh nuh tell him seh yuh nuh come here so fi work, fi fi look man, mi tell him. Exactly, and mi tell yuh seh yuh nuh come here fi look man. Look here, friend. Mi tell yuh in front a him face. Friend, seh dat to mi. It just mek mi feel, let mi seh no. Mi understand. It just want, like, everything, yeah, yuh feel different. Just feel different. Mi understand. Yeah. Mi a give him a talk, 'cause mi a mek him know seh mi sister nuh come here fi look no man. Mi sister come here fi work and go back home. Yuh understand mi a seh? And mi nuh know weh him get dem style deh from. Mi a hear seh him a do it long time still, no. Look here, and mi feel uncomfortable about di situation. Mi nah go lie. Mi deh here so mi feel, every time mi see him, mi just feel uncomfortable. If yuh understand. Uncomfortable bad, mi cyaan deh round somebody like, mi a work wid somebody, I know seh dem a look mi. Every time dem come round, mi feel a certain way. Yuh understand? Just do weh yuh haffi do. A work yuh come here fi work, yuh nuh come here fi look no man. Yuh done tell him once already. So just mek him work wid dat. Do it fi a man, right, man. Yuh just tell mi just chill out, man. Food more, my brother. Yuh can give mi, man. Yuh know seh eat already. No, mi can buy it. Look, man. Oh, yuh get paid today? That's why yuh come here. Yuh did that one, so yuh know. No, mi nuh know. Yuh more than know, that's why yuh come here. What this? I don't know. Yuh look seh, no, give mi back. Yuh give thanks, yuh give thanks, yuh give thanks. Yuh don't grateful that much. What? So mi did go up, so mi come here, mi never carry something come give yuh. Mi mek sure seh mi stop and buy one drink. Much like di All Star boot deh? $1,500. Yuh think mi a idiot? Mi know how much dat deh boat deh value. How much All Star? How much yuh pay fi it? 15 grand. Fi di All Star. Yuh lying. I must seh yuh foot big, a big one mi did haffi get. Yuh know, dat expensive. Yuh know yuh give dem 3,000. Everything good, yuh nuh mind come here and bad yuh up or nothing. No, mi nuh tell dat long time. Oh. I don't think so. Just mek mi know what happen. And if him come back to, but mi a give him a talk still. Mi go over back mi call. That's right, that's okay. 'Cause him done seh understand mi secret. Alright, alright. No, man, mi still haffi give him a talk. Mi seh, a mi sister, yuh know. She nuh want no man a look pon yuh certain and certain way, boss. Yuh nuh suppose to a look pon yuh seh yuh want deh wid yuh. Come, go on. Go on. A work yuh come here fi work. And mi tell him, yuh know. Mi tell him seh mi sister nuh come here fi look no man. A work. Mi nuh read bout camera. Mi a talk mi mind. Yuh come and go like a argue, want come argue wid mi. Go on. Mek sure anything else happen, yuh tell mi, yuh know. Yeah, go on, so mi nah go want yuh, go on. Yeah. Yo, wah gwaan? Yo, wah gwaan? Yuh normally show up when yuh a fraud, yuh know, wah gwaan? Wah gwaan? Right, yo. Yeah, but everything good? Yeah, man, mi a go and hold dem out, yuh know. Wah gwaan? Yeah. Before yuh see nothing, go check mi sister. This morning, quarter to 9. Early, early this morning, mi come down from watch it from deh, watch it from over deh. Work. Mi come down and mi come over here, mi nuh see her. So mi go over deh. She a tell mi seh, di boss a look her. Dat a Davi. Oh, Davi, yeah. A look her. I seh, eh, Davi a look. First mi think a yuh, yuh know. She find out everything weh mi seh, oh, no, oh, mi think a my boss a talk, and mi seh, yuh know. Yeah, but look how yuh ask mi seh if mi trust him, man. Mi a tell yuh. And di man know seh a she mi a look and di man gone. Your sister get her pay, though. Yeah, man, she give mi 1,000 out of it. Mi give him 20,000 fi give her. Yeah, 20,000 she get. She get it, man, 'cause she give mi 1,000. Mi nuh really ask how much, yuh know, my sister. Mi give him 20,000, yuh know. Yuh see mi, 'cause 20,000, mi tell him seh, yo, 20,000 she fi get. Yuh understand? And she do overtime, she a go get more money pon it. Yuh understand? Depends pon di hours dem. Yuh understand? So, but all the mi get things there fi sure seh a yuh bredrin. Yuh give mi place run off 'cause yuh want a girl. And him a good looking girl. A normal priest still, playtime soon done, him time a go cut. Sure. So mi seh all a enjoyment weh him a go have, it a go cut. But mi not even, when last mi see her? I think di last time mi see her when mi carry breakfast go over deh, I think. 'Cause true mi did get tie up. Oh, so yuh nuh text her? Mi and her did text couple time and, yuh know, hail her, but mi did haffi go a town, yuh see mi, 'cause di youth weh a drive mi Juta bus, yuh see mi, him did fi do carry some people go a town, yuh see mi, but him never did available, so mi did just haffi just tek on it. But yuh see mi, so mi never. Mi know weh yuh a do still, yuh know. Yeah, man. Mi seh mi know seh mi nuh trust dat bwoy deh. Yuh know seh di talk, mi a go over deh. Yuh see mi? Mi a go over deh. Yeah, man, car rush, mi a come from town. Get it, that's a seal di deal. Yeah, man. See, 'cause yuh a tek too long, yuh know. Just seal di deal. Yuh see it? Just do it right. And see, I see a good though. Yuh nuh haffi go back to dat youth deh and pick him, yuh know, seh yuh know seh, yuh know. Just play along. As mi seh, playtime soon done. Exactly. Yuh get weh mi a seh? 'Cause yuh nuh know fi him what kind of intention him have inna fi him head, yuh know. Yuh understand? Him can have a bad intention or good intention against yuh. Yuh see it? Same while it nuh good fi help people inna youth. Understand? 'Cause if yuh a do this, and yuh a give him one fi run off, and yuh a give him studio equipment, and seh, bwoy, him not even know seh yuh buy up dem sitten deh. Yuh always buy up dem ting deh. Bwoy, him nuh know seh yuh got dem already. Yo, yuh go over deh go talk to her and try fi, 'cause this got to hold on a minute, yeah. Alright, just do it. Yo, yeah, wah gwaan? Yuh know seh likkle more, mi have one likkle. party and mi a go a work likkle more. I see. I look out some big people. And invite mi some rich people, like, you know, so you know, mi waan carry him pon di foot. Oh yeah, wah gwaan? Mi a send something to your account, yuh see mi? Alright, I see, alright. Yeah, get some new beats. Get some new beats fi touch up on di road, come on, forward. Alright. Alright, let me check that. Ashley. What's up, yes. Good day. Good day. How are you doing? Long time mi nuh see yuh face though. Good while. What yuh call good while? And I just might be one day or so, anything. That's a good while. Yeah, man, a true. Mi did a deal wid some likkle thing, yuh know, mi did kinda overwork and did tired, so never get fi come see yuh, but, yuh know, still find time fi come check yuh. So how is di day? Good? Yeah, alright so far. Eat already? Yeah, eat already. Yeah, yuh look tired, mi can see it. Yuh seh yuh work have yuh way. Honestly. But yuh know, I seh something to yuh over di phone, but then mi a seh, feel like fi just tell yuh face to face. 'Cause feel like mi a hold out long now. Think a might be time fi mi tell yuh. So how dat now? Well, from mi see yuh, yuh see mi, it's like mi nuh know, mi just like yuh. Yuh understand? Mi nuh know how mi just get so attracted to yuh, and like, mi nuh really know yuh like dat. Yuh see mi, so mi coulda tell yuh from di first time mi see yuh, but yuh know, mi just a try hold out and try work wid yuh and catch on, but feel like this time now fi mi tell yuh. Yuh know, so fi tell di truth though, mi feel di same exact way about yuh, but mi just never did waan seh anything, 'cause mi shy. As yuh can see, mi a shy person. Yeah, mi a blush now too. Dat mi a seh. So, It's a good energy then. Might be two of dem on di same track and everything. Like mi. Mi like yuh, so. So after work, what yuh do after work? Not sure. Talk to mi nuh, man. Yuh nuh fi fraid fi talk to mi, yuh know. Mi nah buck yuh nor nothing, yuh know, yuh can talk to mi. Alright, when mi lef work, mi a go home, but yuh drink anything now? Can buy yuh something, yuh know. Alright, mi ain't plan to drink anything, but yuh offer mi something, so mi nah go disrespect yuh. So mi tek it. Yuh want it now or yuh want it one time or later, so? When mi a go, yuh can gi mi one a yuh white cranberry dem. Alright then. So, as mi a seh now, later, if yuh willingly woulda do it, yuh know, mi feel like mi woulda want mi go have dinner inna night. Well, to be honest, that sound good. Yeah, man, work and get mi likkle check and thing, but I want carry out. Yuh know, start off with so. If yuh good with dat, mi willing fi do it. Okay, no problem. Just seh mi waan come look inna yuh eyes, still up pon di work mi deh, and mi seh mi waan come look inna yuh eyes, so mi haffi tek some time fi do dat. Alright then. So, oh, yes, yes. This is yuh confused. Confused, man. Get di drinks and come. What? Yeah, man, mi tek di cold one. So, I will leave now, so I know later when yuh come from work, okay? Feel like mi nuh want to do business. Well, I know. Alright, later, yeah? Alright, then, and thanks again, yeah? You're welcome. Alright. Alright, later. Later, no, no work, yeah, work. Later, man. Girl. Wah gwaan? A yuh fi tell mi wah gwaan and how yuh a go so? What smile? One day, boy, these when mi text it. But seh mi can't bother wid yuh, yuh know. No, why yuh tell mi? Mi draw closer. Well, I have bad news and I have good news. So which one yuh want hear first? Mi bad news first, girl. Get rid of it quick and fast. Well, di boss did a look mi. And mi turn him down. Oh, was it John Crow? Mi know fi dem style. That's right. Yuh know, yuh waan tek mi up on dinner dates and what about us? Yeah, yuh see mi tell yuh, though. Yuh see mi tell yuh bout di John Crow. Mi know him style, yuh know. Dem have some likkle low down dirty style bout dem. But glad yuh turn him down, which is right. Yeah, but and di good news is, I found a guy and he's very nice. Right. Very true. Well, yuh know, like, happy to that, but he mek mi happy, I understand. Mi glad seh yuh happy. Yeah, mi happy seh yuh happy. That's right. Congratulations, bro. Thank you. So what happen? Wah gwaan fi yuh? How yuh life? How things settle? Nah, man, pray, yuh know, maybe old guy. So gwaan. Alright. So yuh nuh meet nobody else differently? That's di guy weh yuh like. So weh him come from? Him come from bout di place? Something like that. Yeah. So yuh really, really like him now. Yeah, I like that fi yuh. He into mi, mi into him. This morning, mi tell her, this morning we start, like, link, link. Link, link. He come here and he tell mi seh him like mi and bag a something. And mi seh, mi feel di same way, yuh see mi? Which mi never tell him. But mi feel di same way. Mi like that keep things going. So, him gone a work now. Yeah. Him do farming fi somebody. Yeah. And him get him money a week time. Like, come a work and get money a week time. Yeah. So what happen to yuh likkle boyfriend, a college boyfriend? Him nuh worth it, to be honest. Yuh get pay already? Yeah, mi get pay already, yes. Yeah, and yuh friend want likkle 5 grand, man. Oh God, mi seh enough fi mi, and mi seh, so mi try get work, and it's like, 'cause di likkle work mi a do, girl, nah work out, girl. It nuh mek no sense. Mi a try get one different work, man. One likkle 5 grand, man. Dem get 5 grand fi what mi mek. Yuh nuh think bout seh mi have taxi fare fi pay, go a work, come a work. I fi help mi bredda wid bills. I fi mek sure seh mi get food fi eat when mi deh yah, and food fi eat when mi deh home, and other stuff mi needed. Yuh know seh woman and woman, dem need dem personal stuff. And mi get 5 grand. That's true, that's true, girl. It's a likkle 5 grand. No. Oh God, friend, yuh know mi nuh mean like that. But yeah, mi think yuh mek good tip, 'cause mi know seh yuh can mek good tip, yuh know. I probably true enough start coming in, but yuh can mek really good tip. Mi can get $1,000. Alright, I'm still grateful for that. I still a blessed with something still, yeah, thanks. Girl, yuh soon start mek tip. Yuh come like things slow. Yeah. Things slow up here? Kinda, not really. Thanks. God bless you. Dem seh it soon pick up, 'cause dem seh a one place weh pick up and go down and pick up. Yeah, girl, all tourists soon come a dem place, girl. Mi a tell yuh, soon get bad tip. No one see tourists. Thanks, so see yuh good otherwise, though. Mi glad when yuh happy, yuh find a likkle squigs and something. Real man. Yeah, well, just go and tek care of him, 'cause mi seh mi tek care of him, like him and something, so just go and mek it work out fi yuh. Alright, later, mi a come go deal wid something, yuh know, 'cause mi a want something fi eat, girl. Later, yeah? Alright, later. Alright. Yuh see, yuh terrible. I just see yuh not even good morning, good afternoon, or even good night. Yuh know yuh terrible? I'm terrible. I'm terrible. But I tell yuh seh yuh look my friend 'cause she have a man. I tell yuh seh when mi see something a life, so mi normally get it, mi did haffi try mi luck. So yuh know seh mi look yuh friend? My friend come back and tell mi naturally she's my friend. I'ma tell yuh seh don't look yuh girl 'cause she have her likkle man and yuh still go do it. Yuh see how man determined and stay. So if yuh feel if mi never determined, mi wouldn't deh weh mi deh right now inna life. That's a true, yes, but not like that. I mean, once yuh determined, yuh determined. Tell yuh seh mi like yuh. Exactly, 'cause mi like yuh. Weh yuh seh can go on fi mi? Yuh know seh, mi feel seh yuh go inna head and seh, "Oh, tell him girl, mi like him, mek him curve mi." But that a nuh true. No. No, she have a man, so naturally she a curve yuh. Naturally. But yuh nah curve mi, yeah. No, yuh want mi set yuh straight? You want mi set yuh straight? So yuh want bed mi? Yeah, mi woulda deh wid yuh if yuh serious. If yuh show mi interest, so yuh serious, of course. Mi nah seh mi never like yuh, yuh know. But a yuh friend mi see first. Mi did haffi try off a she. But mi and yuh can try one likkle something, 'cause mi do like yuh. It's just that mi like yuh friend first. Well, first of all, mi nuh deh pon di try one likkle something. Mi nuh deh pon dat. Mi a first class girl. Mi understand seh mi friend attractive and a one nice young lady and whatever, but mi and mi, mi inna my own lane, so yuh haffi give mi first class interest. Mi nuh want no second class nothing. We can get to know each other. Alright, let's do it then. See how it goes. Boy, pray. Hello. Yeah, beautiful of yourself. Oh yeah, I'm so fix up. Oh, well, nice one. Watch out, yuh know, I introduce yuh to my girlfriend though. No, mi seh my friend. Yuh know seh yuh friend, but no, I introduce she to you as my girlfriend. Remember seh yuh meet her. Yeah. So, just to mek yuh know wah gwaan, 'cause yuh see, in case mi nuh deh or something, like, yuh know, mi always deh, but just in case it happen, and for some reason mi nuh deh. My friend, yuh turn just deh so, mi never know nothing, like, mi never see no form of attachment or nothing a gwaan. Boy, Mary never know seh yuh don't have Jesus. Sometimes some things just happen. But yeah, in case mi nuh deh, just link her, isn't it? Alright then. Alright, everything mad? Yeah, man, everything mad. Alright, look on you. Yeah, one day or so. Yeah, baby, mi soon come. Yeah, man, so yuh seh, man. Yeah, man. Alright, mi soon come. Ah, look on you. Talk to her a little bit. Alright. See yuh? No, yuh come and smile wid mi. After all, di reason why yuh chat mi nuh fi talk to di man is because yuh did want di man, nuh true? Yuh should at least just seh dat, yuh know. And we decide to work together and yuh should just at least seh dat, because mi a yuh friend. Mi nah go, if I like somebody, mi nah go want di person. Yuh understand? Man just come to mi and tell mi lie, seh di man dis and di man dat and di man really. Yuh shouldn't do dat. Anyways. Anyways, mi ready. Anyways, wah mi a seh. Mi like him, him like mi, same difference, we a work out, it a work. But wah mi a seh now, we a go organize and change up some things around here. Around where? Around here, where you're working. Wah go change up? This is your occupation as a bartender. And now that I'm a man and I'm in charge, yuh haffi go change up some things. 'Cause even though mi a yuh friend and something, yuh haffi just understand seh business and friendship nuh work. Zeen? Seriously. So hear wah mi a seh now, zeen? So full friendship nah go work then, dat yuh try fi seh? Girl, business, mi and yuh a friend, dat set aside from wah happen here, so a business. Mi haffi mek sure seh mi have mi man back, so hear wah mi a seh now, zeen? Yuh a come a work too late. First things first, yeah. How mi can come a work too late? If mi even 5 minutes late? 5 minutes? Or 10? I watch the camera, listen. So look here. Mi a come from so far, and mi a do dis too? Yuh really a do mi dis? Mi nah do anything. Listen, mi nah do anything. Hear wah mi a seh. Wah mi a seh to yuh, it will benefit both mi and yuh. 'Cause if yuh a get it more customers, mi a tell yuh. But di thing is, I'm going to, look here, mi a go late. How mi a go wake up on time fi come back? Yuh know seh mi have things, other things to do inna mi house and stuff. Mi get wah yuh a seh. And you're not a good friend. Mi nuh like dat. I am a good friend. You're not. No, wah mi a seh to yuh right now, a go benefit yuh. 'Cause yuh a go get more money if yuh come in early, yuh get more tips and dem something. Hear wah mi a seh. 'Cause yuh in denial right now. No, yuh in denial right now because mi watch pon di camera mornings. Plural. Pon top a mornings weh yuh come here late, yuh just a come here. Yuh cyaan come here 12 o'clock or 1 o'clock. Yuh see mi a come here 12 o'clock, 1 o'clock? Maybe yuh clock weh yuh have inna yard don't right. Di clock weh yuh have do not right. How yuh man never have a problem wid mi, but yuh two have a problem wid mi now? I saw you on the camera. On the camera, the CCTV. I saw you. So nuh like seh mi a come here come accuse yuh. Anyways, wah mi a seh? If yuh man have a problem, yuh nuh supposed to have a problem. Mi supposed to have a problem 'cause mi man, mi fi defend him growth. 'Cause mi nah let no workless and careless man weh nah grow. 'Cause mi hardworking same way, and right now mi get all a new job and something and things a gwaan. But no. A di man give mi di work and yuh. Yeah, but mi haffi keep him strong and inna di right mindset. Anyways, mi nah go argue wid yuh. Yeah, di man just. Yeah, yuh know yuh come and gwaan like seh, yeah, yeah, yeah. Yuh nuh worry bout dat. If mi come out of mi bed early and mek sure seh mi come to yuh, dis a one man and yuh come early, yuh hype. It's not hype. Things nah go work. I'm done talk to yuh. Friendship or no friendship, a business. I am not even gonna talk about that, not you. What my man just said to you a while ago. He says when he's not here, I am in charge. It's for a reason. Bye. What kind of girl dis yah? Mi nuh know what kind of friend dis coulda be. Yuh look how high she get, she go pick up a likkle boss fi di likkle bar. She come out, hey, girl, don't rub it in like that. Don't do it. And just like that. Good morning. Good morning. Wow. Mi, I'm just a reach here, okay? Realize, man. Try it. Yeah, mi a come here and check that you got the pump up and work, you know? Oh. I'm really tired about it, you know? Yeah, for work, so. So you didn't get no good rest last night, or anything? Mi did reach here late last night. And someone did a your party last night. How much was that? Sit down, you know, come sit down, come sit down. I just come talk. So we get some money to show. So basically, when I day off? Weekend. Weekend. When, on the weekend? Call it a weekend start from Friday. Well, as the person, as the boss would say, you know, say I can take day off on any days, but we choose weekend. Well, I have a problem. So you know, say weekend, and you know, say tomorrow that. Yeah, man, so you can just get one of your day off then, one of your day off. You know, can maybe get a pizza in the town and come over my house and, you know, laugh and talk and everything, 'cause I like how mi and yuh official now, you know, man, this fi be a far away and mi a try my best fi work hard and try to ensure seh as a man, mi a make sure seh my woman alright. So, that's right. You no need to worry about that because once mi have it, you go alright. You understand? So, what you want for breakfast? Or you want mi left the money with you? You can go buy breakfast. 'Cause mi nah go leave from here, so I don't really want to call nobody. Okay, then no problem. Yeah. I'm gonna make you get it. What you want? Breakfast. You know, say, mi nuh know how you nuh born brown, 'cause you love brown stew. Okay, brown stew is dark, and I am dark, so. Yeah, I think you're easy. Alright, so, now deal with that thing and everything. You understand? So, worry yourself. Make it go nice, man, isn't it? Okay. I can tell her before. So, enjoy the day, okay? Same to you, bye. Alright. Oh, God. Joe, come on. Feel like mi nuh want go hurt. Feel like mi want stay with you. What? Alright, well, let me get you here. Alright. Alright. Alright, here I go on now, killer. Listen, bro. Mi a go over a bar, act like everything normal. Give me 15 minutes or less. Just use your time on time. 15 minutes, bro. By then time mi nuh drop asleep, bro. Nah, man, man. Just give me 15 minutes. 15 minutes? 15 minutes. Alright. So 40. I feel bun a craving here. So. Yeah, man. Right now. Alright, back fridge. Huh? Alright, back fridge. No, but that's alright. I'm some stuff where the fridge need. Oh, I can't make it up fast, man. Yeah. So. So. But I love watch the kitchen. I'm alone in the fridge. Yo, I know. So tomorrow, over this one, Can't order one two case. You can do that. And I also need Lucozade and Tropical Riddim. And also you look like Arizona on the road. The white. Hey, police, police! Nobody move. Turn around face and down for me. Hey, boy, where you come from? Put on some paper. Put on some paper. Turn around face and down for me, seh. When mi seh police. I'm more than witness, but mi feel seh a set yuh up, like, I'm lock up the door. Mi seh, mi moan. Watch out. Where money deh over there? Money not deh here. Tell her seh no move, you know. He seh no money deh here. Give me money, give me money, give me money. No money not deh here. He seh no money deh here. Where money from? Come on, sir. Where money from? No money not deh here. Mi seh, see, $100 alone deh here, see here. $100? Don't move unless I shoot you, you know. Alright, switch on anytime. Give everything, give everything. I'm not shoot up. This mi a talk about. Black thing, we have black. I hear mi seh no money deh here. Where money dem make from money? Where money, where money dem? No money not deh here. Mi nuh make none from money. Mi just come out here. Just come out where? Out here. Where you come from? Mi nuh name inna yuh ear? Yeah. A hear dat? Where yuh come from? Mi nuh know di place. Where family deh live? Mi nuh know di place. Mi seh mi nuh come from here. Yo, see if yuh ever call mi name. Mi nuh see yuh. See if yuh ever describe how mi look. Mi nuh know how yuh look. Now mek sure yuh go link up, mi come and drink some a dis ting, and dat mek yuh know. Yo. Hey, boy. Yes. Get dem away, boy. Sorry, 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 sorry. Him tall and him brown and a one orange, a one orange socks and one short short. Oh, so fi get one look. Hold on, no, lock him on. Lock him on, mi nuh waan stay. No. No, no, lock mi in here. Now come guard mi yard. Yo, yuh get yuh money? Yuh mean to get which money, man? Yuh come call mi phone and come ask mi foolish bad man. Yuh bring mi pon operation, my youth, and no money nuh over deh so, daddy. Mi no money. Eh? What kinda style dat, bredda? Bredda, yuh know seh a good likkle bwoy clear out di money from last night. Mi forgot seh a so internet now. Call wah gwaan, di bwoy nuh. What kinda rum yuh get? Yo, dat yuh ain't even know, bredda. Nuh belly we have to drink later, bad man. Oh, okay. Yuh kick mi hard still, yuh know, dawg, but dat good. Yo, dat shot mi go fi shot di bartender when I tell mi, bredda, mi never lie, she lie to mi, yuh know, daddy. Mi feel seh a lie too, dawg, but yo, yuh kick mi hard still, yuh know, dawg. Mi nah tell no lie, but dat good. We a go come beat di belly a likkle more. Normal pree. We go pon ops likkle more again, man. Weh yuh come, weh yuh come, weh yuh come, man? Weh yuh come? What yuh drop off yuh belly and gwaan so far? Yuh borrow mi deh, dem just rob mi. Dem just rob mi bar. One man come inna bare face, stick mi up wid gun and seh fi gi him everything, gi him money, tell seh no money nuh deh deh. Yuh nuh gi him everything? No money never deh deh, so him tek one bokkle a rum and gone wid it. Friend, mi, yeah. And mi a boss deh deh. And di boss deh, him kick di boss and di boss siddung pon di ground. And then after, di boss waan come lock up di place wid mi. Mi seh, "No, let mi go on a mi yard." So dem nuh hurt yuh, no? Yo, I No. Yuh good? Yeah, mi alright. Yuh sure? Nobody nuh beat yuh, dem nuh beat yuh nor nothing. No. Weh yuh a do, mi general? Mi neck wid di gun on mi side. Weh yuh a deal? A one call mi get, yuh know, youth, and mi hear seh, yo, dem rob di bar and ting, and mi seh mi a come check it fi good, yuh see mi? Oh, so yuh know him? Yeah. Yeah. Boyfriend. The boyfriend. I was going to tell you, but A one bad time, I know, but yuh sure dem nuh do yuh nothing? Dem nuh do mi nothing. So, mi boyfriend, my friend this, yuh know. A who? Eh? Who? Who come inna yuh bar? Describe how yuh, how yuh look. Mi ask yuh one question, and mi and yuh a talk. Nuh tell mi what nobody seh. Mi ask yuh one question. Him tall and him brown, and him hair plait up. Him have on one long orange socks and one orange shirt. Before we, huh? And one shirt, one jean short. Short like a 4 or feet one. Yeah, yo, lef it deh fi mi, I deal wid it. Mi show it. We all go. Yo, mi show it. Ain't nobody do something, no problem, yuh know, we all go. Watch yuh. Yo, yuh can't go back over di place, yuh have to cool off now. Mi just start work deh, I look wah gwaan. So mi see, I work a bar, yuh have to open yuh eye. That's the reason why mi tell yuh seh mi nuh like bar work. A friend mi tell yuh seh mi nuh like bar work because a dem a tings a gwaan. Yuh know. Mi will lock up yuh bredda. A first somebody ever stick mi up wid gun. Sorry fi dat happen, because mi give. A yuh can see, yuh know. Sorry about dat. No, go on. Come on, dat bad news yuh coulda hear seh yuh get shot or something. Exactly. Man come fi come kiss up a teeth, daddy. Kiss up a teeth fi mi. A mi shoulda deh kiss mi teeth, daddy. And mi go pon di move and coulda dead. Dead how? That again. Seh dead how? Why she nah shoot it down? Yuh must go do a no. She a shoot mi. Suppose police deh pass or something, bredda, and see mi, bredda. Ayo, see mi, I'm fi vex, dog. I'm fi vex. One normal priest still. And next time we can lift up something else. If which vex, bredda, yuh shoulda glad mi a come inna second deal wid dat soft, bredda. Dat mi mek yuh know. Cause more while mi go pon dem sitting deh, bredda, I want a hard lick mi friend dem get inna face all when time a dem set up wid dat deh. Dat mi a try fi mek yuh know. Right now yuh kick mi, yuh twist mi spine, dog. Yuh know yuh kick mi side fi dat. Kick deh nothing, yuh. Terrible, man. Dat mi mek yuh know. Feel it, dog. A true yuh nuh feel it. Bredda, mi nuh like go pon a mission inna di day and no money inna di day, no father. Mi nuh work off a dem style, yuh know. Bredda, yuh bar just something, dog, inna di morning. Mi nuh work off a dem energy deh, daddy. Cause look, mi waste mi whole day. Mi coulda have breadfruit a sell, yuh know. Why yuh love breadfruit, yuh nuh get a buckle a belly here, dog. Father, mi coulda get breadfruit a sell, bredda. Mi dash yuh. Mi ask yuh one question. Mi ever push badness to yuh yet? How dis a man? Mi a talk to yuh. Mi ever push badness to yuh yet? How dis a yuh then? Push badness, yuh know. Yuh know mi stay already, yuh know mi already. And yuh a ramp wid mi business. Ramp wid yuh how? Eh? Yuh and dis man, don't move. Father. Stand up, sir. Stand up, sir. Yuh know mi already, youth. Don't mek mi tek dis. How dis a man, bredda? Mi a wonder. Youth, calm down. Yuh mek man come rob mi place. Dis a youth, yuh figure seh camera inna mi place? Father. Easy yuhself, cause yuh know mi. And yuh know mi and mi license firearm. Stop ramp wid mi, youth. Sir. Stand up right, sir. No, mi nuh know. Listen, man. Mi nuh know him like dat. Mi nuh know him like dat. Yuh a gwaan. Yuh see di ting weh mi da mek yuh do fi mi? Just cut dat. And yuh see, stand up right, sir, man. Father, mi don't know him like dat. Money weh mi did a go gi yuh, yuh nuh have no money a get. Yuh understand? Yuh see buckle a belly yuh nuh tek. Keep dat and enjoy yuhself. But yuh know seh, yuh see mi tek belly here. Remember mi have camera inna mi shop. I said I trust him like that. Stop, youth. I said I trust him like father. Girl, when mi tell yuh seh mi want, yuh a look her. Who a look her? Yuh a look, yuh see mi a look her? Ah, hear wah a gwaan now. Yuh see, true mi is a man, mi nuh like di violence. Mi a go mek dis slide. But watch yuh now, memba. Something deh pon di way a forward, yuh hear? So look out fi it. Gwaan, mi a go. Gwaan, weh yuh a go? Just a mek yuh know wah a gwaan. Come in and try bad up, man. A lucky yuh a lucky too. Now watch yuh now. Don't mek mi see yuh walk a mi bar again. Bredda, yuh ever see mi come in yuh bar? A yuh come link mi a ask mi fi help yuh. Gwaan, weh yuh a go? Gwaan, weh yuh a go? Yuh hear mi a tell yuh? Yuh understand? Yo, mi nuh afraid a gun, yuh know. Boss, mi nuh know. Friend come in deh wid gun. No. Mi nuh afraid a dat, yuh know. Mi? Dat mi a try tell yuh. Mi? Mi come inna weh? Come inna weh? Mi come inna weh? Catch wise, man. No, no, father, mi nuh know. Some man just love violence. Mi just come here and shot yuh. No, mi nuh know him like dat. A good man. Mi nuh know him like dat. Yuh well a know seh camera inna mi place, and yuh know dat, yuh know. So mi nuh understand why yuh a move like yuh nuh know. Eh? Man, yuh stop mek friend turn inna idiot and set up inna life. Calm down now. Don't tell mi fi calm down. Yuh see mi rob nothing from yuh bar? Did yuh see mi? No, so mi ask yuh one question. Wah yuh and him a do yah so? Father, what kind of style him a do? What kind of style him a do yah so? Wah yuh and him a do yah so then? So mi nuh know di man. Okay. Yuh know mi? Okay. Dem a seh mi name big inna di street, yuh know. And mi know seh a yuh and him a par. Mi hear dat. That's why mi know seh a yah so unu deh. Normal priest. No, no. Just mek sure mi nuh see yuh back a mi business place. Next time, yuh see mi rob yuh bar, yuh come and come with accusations. Gwaan weh yuh a go, dog. Bro, yuh see dem style. Which man dat dem a? I have to mek man come here. Yuh a gunman. Yuh mek man puff mi chest, dog. Bredda, mi not even know how yuh coulda mek mi get shot, daddy. How di police at? Bredda, I nuh police, dog. Seh mi talk bout license firearm, bredda. Yuh see man have two hand pon wi. A three hand him have fi tek out guns and shot it to wi. Bredda, wi know what kind of style di man have, my youth. Wi know if man have one hand inna him shirt. What kind of style dat, my youth? So yuh mek man shot mi. Things, man. Joke, dog. Yuh mek man come here come puff it to wi chest. And mi feel seh yuh a bad man. Bad man. Sell back breadfruit, dog. Yuh nuh no bad man. All over this, some one go lick while yuh talk bout bad man. If mi never see him when him a come up. And dat mi mek yuh know, bredda. Right now, mi traumatized. And mi lose di likkle work too. Mi nah bother get no money, dog. So right now, a mi and yuh have fi go sell breadfruit, dog. Mi and yuh? Mi nuh want yuh sell nothing wid mi, bredda, 'cause yuh a bad company, father, dat mi mek yuh know. And if mi a live up from yuh so too, yuh a bad company, bredda. Mi coulda mi breadfruit a sell. Yuh come put mi bout go up and robbery and mek man almost come kill mi, youth. Bredda, yuh alright now, yuh done fi yuh company, bredda. Mi a bad company? Then a so mi salt. Mi a seh, sis, mi sorry fi yuh. But what happen today? Yuh understand? Yuh better. 'Cause yuh coulda dead. Yuh coulda eat. Nuff things coulda happen. But mi just glad. And the way you love your belly. That way, yeah. The way you love your belly, yuh woulda glad seh mi did look my finger gun and phone. Stop seh dat. Yuh know mi look bad now. Yuh know seh mi woulda, yo. The person nuh like bar. Mi nuh know what mi woulda do if something happen to yuh. Mi nuh know wah more do, yuh a mi only sister. And yuh know seh mi love and care fi yuh. Bawl couple days and yuh nuh forget mi. 'Cause dat people always do. Mi woulda mad. Yo, Thugger. Yo. Oh, God. Mi deal wid yuh, yuh know. Oh. Wah yuh do? Yuh know a youth? Hmm? Yuh know a youth? Bwoy, mi nuh know him, yuh know. But mi know David. So right now, mi tell him seh fi nuh come back a mi bar. But hear wah. Mi waan talk to yuh sister. Gi mi a minute, please. Wah yuh do? Mi have some likkle things mi waan talk bout. Yuh understand? Alright, so basically, mi have start off from a bar weh I work inna. Wait deh, before yuh go no further, mi hear seh something a while ago, like, and that mi a go to now, so just listen. Di bar weh I work inna, my bar, and mi own it. Yuh understand? Mi confused. And di work weh mi tell yuh seh mi do, mi nuh do di work deh. Yuh understand? Mi have a lot of cars. Yuh understand? Mi have a Juta company. Yuh understand? Mi have house weh mi rent. Yuh understand? But just because mi did really like everything, mi did just waan see yuh loyalty. So wait, so yuh lie fi we deh inna a relationship? It's not lie, but mi just come because mi waan see yuh loyalty. Mi really, and mi a explain everything as mi a seh, so just mek we tek time and talk and try fi fix wah we a do. Yuh understand? Just because mi waan have a good family, 'cause mi fi go a foreign, so basically, mi a go tek yuh a foreign wid mi. And true mi waan have a family, mi waan have a youth wid yuh. So mi waan know seh mi a deh wid somebody weh really love mi because of mi and not love mi because of mi money. And mi realize seh yuh don't love mi because of that, because mi tell yuh seh mi do a likkle farming and yuh still work out wid mi, which a mi own di bar. As mi a seh, yuh bredda know that already still. And him never tell mi? No man, a nuh nothing bad, a nuh nothing bad. Yuh see mi so? That bwoy. Mi hope yuh forgive mi still. Mi know mi tell yuh a lie, but mi nah pree that like a nothing really dangerous. Yuh understand? So, yuh go good, man. And yuh hold out wid mi. So mi know seh yuh a somebody loyal, so yuh life a go happy. Yuh understand? So that bar, a nuh really mine anymore. Mi a go mek that bar belong to yuh. Yuh understand? So anything yuh waan do wid it. Alright. Yuh understand? If yuh waan work inna it, or if yuh waan mek somebody work inna it and yuh pay dem and do wah yuh a do, yuh earn that bar. Yuh understand? So. Mi understand wah yuh a seh. Yuh a poor fi see mi loyalty and then yuh reveal yuhself. Mi understand. So, mi nah go seh yuh do a bad thing, because yuh coulda go out there book up on a worse girl, yuh understand? Like, weh love yuh money. So, a best thing yuh do. Yuh understand? Well, mi waan do something right now, but mi nuh have di something weh mi suppose fi have, but mi can get that inna town after, but mi just waan hear di answer. Look here, mi nah laugh. Hmm? Yuh marry mi? Yeah. Mi can't. How long mi can believe this? Oh, God. Yuh good, no? Yeah, man, we just gotta mek she know a couple things. Wow, wow. So, mek she earn di bar. Yuh get what? Yeah, man, so. But mi seh something before yuh start explain. Sis, yuh know mi a yuh bigger bredda. Mi waan di best fi yuh. Here we go again. Yuh understand? Yes. Mi know him. And him know mi good good. Yuh suppose to know that. Mi nuh know if yuh remember, but a from yuh deh inna high school, him did go a foreign and yuh lose any connection. Yuh see it? But come to mi and seh him want a girl, and mi know seh is a very nice girl, and him mention yuh. No, so wait, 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 no, wait, let mi finish, let mi finish that now. Him mention yuh. So mi seh, mi nah go go inna that part deh because mi know mi sister stay. So, him seh him want a bartender, so mi seh, mi sister want a work. Mi introduce yuh to di work. So mi seh mi nah go any further fi tell him yuh seh him like yuh, or wah, mi nah go introduce unu. Yuh understand? So, him do fi him thing and wi deh together. And have a happy ending, yuh happy, him happy. And he also proposed to me. Yuh what? Alright. Remember seh mi did done tell yuh already. I said, yuh go and yuh murder now. That a whole mek mi name. When I ready now, so. Everything a go set right. Okay, we nuh plan nothing, it just happen, so yuh go come see. Yeah, well, go on. Yuh just so yuh have, like, fruit cake, yeah, yuh know, seh a fruit cake mi eat. Huh? Yeah, the passport. Fruit cake mi eat. Yeah? Yuh know already, a fruit cake mi eat. But the wedding is not all about you. No, this is say. Okay, we don't talk about this. I make a step, yuh know. That yuh happy and nice. Come on. But to Yeah, man. So yuh a go on. Just big up yuhself and respect again. Alright, mi deh, man. Mi seh, alright. Worry yuhself, man. Yuh have good, man. Alright. Go send us something in. I'm gonna say that man like, yeah, like Come on. No, man, I nuh sell, boy. I'm a G, man. Mi nah lazy, mi nah. No, sell, like I said, yuh just sell mi. No, man. No, baby. Yuh walk out with mi, yuh go send him money. That means that yuh take mi weh and give money. No, like that. Mi always send him money, man. I'm a G, man. Hey, yuh go on like yuh licky licky like yuh. I said, yo, respect here. Alright, we call that a good.